Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө үгэс быһыытынан эһиги алаһа дьиэҕит маанылаах ыалдьыта буолан саҥа күн биэрии бу сарсыарда үлэтин саҕалыыр. Халандаары арыйа баттаабыппыт бүгүн муус устар отутус күнэ. Ыйбыт номнуо элэҥнэн бэрт түргэнник түмүктэннэ диибит. Оттон күн харсын үлэ аргыстаах, кыайыы көтөллөөх саҥа ыйга үктэниэхпит. Оттон бу түһэ сырдана эһиги саҥа күн биэриниктары бииргэ тэҥҥэ саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиги эмиэ буоларын да курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Түлүпүөммүт нүөмэрэ уларыйбат. Манна эһиги истиҥ эдьиттэргитин, үтүө мааны холуннаргытын суруйа олорун биһигиннин үллэстиҥ. Уонна түүйтээх чэйгитин куттун, күөх экраҥҥытын улаатыннарын уонна бу үтүө мааны сарсыарданы биһигинниин тэҥҥэ үөрэ-көтө көрсүҥ диэн ыҥырабын. Оттон билигин республикабыт үрдүнэн хайдах күн-дьыл турарый? Бу туһунан билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга баһа 0 градус, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда өттүгэр 2 градус сылаас, күнүһүн 9 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда өттүгэр 0 градус, күнүһүн 3 градус 3 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 4 градус тымныы, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда өттүгэр 6 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 5 градус тымныы, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 13 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 11 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйа дииллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 12 градус тымныы, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус, салгын баттааһына 762 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 7-8 градуска тиийэ сылыйара күтүллэр. Дьэ, курдук күммүт дьылбыт сылаас күннэринэн барыбытын даҕаны үөрдэр. Онон бу үтүө күннэри баттааһа, эһиги эмиэ чэбдик эрэ туруктаах сылдьын, эккитин сиэҥҥитин чэбдигирдин, таһырдьа тахсан элбэхтэ хаамыҥ, ыраас, чэбдик салгынынан тыыныҥ күн устата диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Иннинэн туран салгыы үүммүт күҥҥэ республика сүрүн сонуннарын болҕойуох. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Пенсионердар, элбэх оҕолоохтор, инбэлииттэр итиэннэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ уонна кыттыылаахтара коммунальнай өҥөнү баан хамыыһыйата суох төлүүллэр. Бу туһунан Госдума тутууга уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар сис кэмитиэтин чилиэнэ Александр Якубовский иһитиннэрдэ. Нэһилиэнньэ бу араҥата сүрүн суумманы таһынан, кэмигэр төлөмөтөх пиэнньэни эмиэ хамыыһыйата суох төлүүр. Өскөтүн баан эбэтэр онлайн-сервис Эбии харчы устар түгэнигэр суругунан сайабылыанньа биэриэххэ сөп. Аккаастыыр түгэннэригэр Россия бааныгар эбэтэр Роспотребнадзорга тахсары сүбэлииллэр. Педагогтарга культура кииннэригэр чэпчэтиини олохтуур туһунан этиини Госдумаҕа киллэрдилэр. Этиини Гражданскай уопсастыба сайдыытыгар кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Яна Лантратова Үлэ министиэристибэтин көрүүтүгэр ыытта. Онуоха дойду сорох регионугар иитээччилэр, учууталлар хамнастарын орто кээмэйэ намыһаҕын сүрүн биричиинэнэн ыйда. Итиэннэ чэпчэтии тустаах идэ статуһун көтөҕөргө төһүү буоларын бэлиэтээтэ. Оҕону кыра сааһыттан дойдуну таптыырга иитэр, оҕо уһуйаанын үлэтин волонтердар хамсааһыннарыгар сыһыарар Туллук эйэ уонна үтүө санаа бэлиэтэ бырайыак Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтин бииргэ түмэр. Ол курдук Бүлүү улууһун уһуйааннара бырайыакка бастакынан кыттыһан иккис аһымал акцияны тэрийдилэр. Манна куорат итиэннэ Чинэкэ, Сыдыбыл уонна Хампа уһуйааннарын иитиллээччилэрин, педагогтарын, төрөппүттэрин күүстэринэн улахан кэнсиэр турда. Бу күн оҕолор оҥоһуктарынан быыстапка, ас-үөл дьаарбаҥката итиэннэ эйэ бэлиэтин туллук харысхал оҥорууга маастар-кылаас буолла. Аахсыйаҕа киирбит үп Кыайыы пуондатыгар киириэҕэ, анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарбытыгар көмө буолуоҕа. Бу проект салайааччытынан «Дети-волонтеры», «Туллук символ мира и добра» Троева Лена Дмитриевна буолар. Кини көҕүлээһинэн сыл устата араас таһымнаах үлэлэр, акциялар, конкурстар ситимин быспакка бара тураллар. Бу сүрүн сылынан буолар кыра оҕону аан дойдуга бэриниилээх, дойдутун убаастыыр уонна бу анал дьайыыга сылдьар дьонноругар бэлиэ бэйэлэрин санааларын уурар, түмэр дьаһал буолар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйа Тааттаҕа спорт эбийиэктэрин тутууларын билистэ уонна сүбэ мунньах тэрийдэ. Билиҥҥи туругунан Ытык Күөлгэ Ньургун Боотур стадионун Алексей Турнин аатынан элбэх функциялаах спорт комплексын тутуулара болдьохтон хаалбакка үлэ кэмигэр баран иһэр. Оттон Чөркөөххө федеральнай программанан тутуллар модульнай спорт саалатын тутуу бытаарбыта бэлиэтэннэ. Хамыыһыйа сүрүннээн спортсменнары, культурнай тэрээһин кыттыылаахтарын, волонтердары түһэрэр хонук сирдэрин, астарын-үөллэрин тэрийэр. Оттон хас эмэ тыһыынча күүлэйдии, көрө-истэ кэлэр ыалдьыттары көрсүү Таатта улууһун дьаһалтатын тэрийиитинэн барар. Күн бүгүн биһиэхэ 1500 бу путевка оонньонно. Биһиэхэ манна билигин үс көрүҥ хаалла. Ол эбэтэр оттон бу оҕунан ытыы, чэпчэки атлетика уонна атах оонньуута. Бу үс көрүҥ түмүгүнэн эмиэ 500 кэриҥэ путевка оонньонуоҕа. Билигин бу волонтердар бытыа буоллун, манна ыраас уунан хааччыы буоллун, ити икки сүрүн боппуруостарга кыһалҕа тураллар. Онон бу хаалбыт бириэмэҕэ биһиги бу тэрийэр хамыыһыйа ити боппуруостарга үлэни күүһүрдэргэ бу мунньах түмүгүнэн биргэннибит. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит биир дэлэхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар киирэбит ол курдук. Республика күнүгэр муста республика Саха сирин выпускниктара мустан хас да ырыанан үҥкүүлээх флешмоб тэрийдилэр. Барыта 200 кэриҥэ киһи 1978 сылтан 94 сыллаахха диэри оскуоланы бүтэрбит выпускниктар буолаллар. Саха Республикатын оскуолаларын выпускниктарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ Альберт Соров киирии тылын истиэххэ, ол кэннэ флешмоб клибин көрүөхпүт. Биһи махсыныппытын баҕарабыт бастатан туран биһиги хореографпытыгар бу алтыс сылын иилээн-саҕалаан ыытар Альсия Степановна Ивановабытыгар маннык дьону түмэр, маннык дьону көҕүлүүр, үҥкүүгэ үөрэтэр сүрдээх салаалаах бары бары махтанабыт, бары билинэбит кини талааныгар, кини талааныгар биһи сүгүрүйэбит. Онно бу кэлбит выпускниктарга барыларыгар махтанабыт. Тоҕо бары дьон ыаллар ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ, эбэлэрэ бэйэлэрин эмиэ дьиэлэригэр туспа кыһалҕалаах дьоннор эрээри, холор маннык бэйэлэрин баҕа санааларынан биһиэхэ кэлэн маннык кыттаан, бэйэлэрин иллэҥ бириэмэлэрин холор көхтөөхтүк атааран, киһи бырааһынньыгы бэйэтэ оҥорор, киһи үөрүүнү бэйэтэ өксөтөр. Онно холор бу маннык дьиэҕэ олордоххуна олоруоххун сөп, оттон маннык кэлэ сылдьан эмиэ үчүгэй буоллаа дии. Онно биһи бу саха былааҕын уруһуйдаабыппытын аан дойду биир гына холобур эргийэн кэлэр. Ону бу биһи хатытычииннэр дуу, татаардар да башкирдар да курдук бу бэйэлэрин республикаларга патриот дьоннор үгүстэр эдьэннэр бир дьон миниэтэ аан дойдуга олоруйар буоллаа холор. Наһаа маннык бары туох илиилэри уунама олорор дьон курдук буолбаккара. Бэйэбитин хамсаатахпына хамсыыбы холор. Дьон норуот күүһэ диэн абатай буоллаа. Ону бу биһи махтанабыт бу выпускниктарга маннык өйдөөн санаан кыдьык кыдьык киэҥ дириҥ бэйэлэрин өйдөбүллэринэн манна кэлэн биһигини өйүүһү дьылларыттан. Ойуу-бичик мандар оһуордаах чочулуһубут чороһоннохпут ийэ сиртэн тирэхтэрдээх сиэдэрэй сэргэлэхпит аламаҕай алаҕархан чаҕылыйарда күннэхпит сайаҕастай сандарыйар арылыйар халлааннаахпыт биһиги дойдубут Саха сирэ Саха сирэ Тохтоно туран қалбаққа талан ойур айытын талуатты хотону таларуда. сүрдүгүн Хоһууттар куттара Чаҕылла тураҕын Хорсуттар уоттара Төлөннүү сүрдүгүн Хоһууттар куттара. Уруй! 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 Айхал! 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 Дьэ, чахчы даҕаны өрөспүүбүлүкэбит күнүгэр анаан маннык курдук киэҥ далааһыннаах биир ньыгыл сомоҕо норуот буоларбытын туоһулуур тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Олортон биирдэстэрин ити көрөн аһардыбыт. Астык флешмоб дьэ буолан ааспыта. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн итиэннэ баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр, онон идэлээх дьоҥҥо итии-истиҥ эҕэрдэ. Степан Иннокентьевич Васильев, Молотов аатынан колхоз бэрэссэдээтэлэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Степан Иннокентьевич Үөһээ Бүлүү оройуонун Туобуйа нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахтан Төрөөбүт нэһилиэгэр колхозка үлэлии сылдьан, 1944 сыллаахха Кыһыл Армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллыбыта. Оттон дойдутугар төннөн, Үөһээ Бүлүү оройуонугар Молотов аатынан үүт собуотун пиэримэтигэр үлэлээбитэ. Кэлин 1947 сылтан бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Бу сылтан кини салайар колхоһа инники күөҥҥэ бастыҥнар ааттарыгар киирбитэ. Икки сыл иһигэр 208 хороҕор муостаах 320 төбөҕө тиийэ элбээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыны сайыннарыыга үгүс болҕомтону уурара, онон кини салайар колхуоһа 1997 сылга 61 биэттэн 61 кулуну ылбыта. 1905 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын оскуолатыгар колхоз салайар кадрдарын бэлэмниир үөрэҕи бүтэрэн, Үөһээ Бүлүү райкомугар тыа хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ону таһынан СССР үһүс ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан талыллыбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл от ыйын 30 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон күн уота эмтиир дьайыылааҕынан дьайыылааҕын эмиэ билэрим буолуо. Аһаҕас салгыҥҥа хараххын симээн 3-5 мүнүүтэ кэриҥэ күн уотун сылааһыгар сыламнаан тур уонна маннык үчүгэй баҕайытык угутта. Уонна били куруутун сырдыкка сырыт, хараҥа уоттаах күөстээх дьиэҕэ харах көрөрө мөлтүүр диэн идэлээх дьон бэлиэтииллэр. Оттон холобура хараҥа кэмнэргэ ааҕарга, иистэнэргэ дьон остуол лаампатын туһаналлар дии. Ол үлэлииргэ табыгастаах, ол эрээри харахха эмиэ буортулаах буолуон сөп эбит. Бу туһунан оҥоһуу өй хараҕы хайдах харыстыырга тустаах, туһааннаах сүбэтин истиэх. Үтүө күнүнэн! Бүгүн харах былчыҥнарын эрчийии туһунан сырдатыам. Төбөҕүн хамсаппакка дьиэҥ үрдүн көр, онтон муостаны, ыксаабакка хаста да оҥор. Аны хараххынан уҥа-хаҥас көрүтэлээ, төбөҕүн бэйэҕин хамсатыма, төһө кыалларынан ырааҕы көрө сатаа. Хос уҥа муннугун көр, онтон хаҥас муннук муостатын көр, ыксаама, уончата оҥор. Истиэнэҕэ улахан төгүрүк оһуор уруһуйдаммытын өйгөр оҥор, ол оһуору батыһа уҥаттан хаҥас, хаҥастан уҥа көр. Эмиэ уончата оҥор. Уунан эрчий. Икки улахан соҕус өрбөхтөрү бэлэмнээ. Биирин итии ууга уган ыл, иккиһин муустаах ууга ук. Бастаан итии уулаах өрбөххүн ыган ылан хараххар икки мүнүүтэ устата уур, онтон муустаах ууга укпут өрбөххүн саба уурун. Иккитэ, үстэ оҥор, Харахха хаан кэлэрин хааччый. Таһырдьа таҕыс эбэтэр түннүккүн ас, дириҥник салгыны эҕэрий, тыынаргын тохтот, төбөҕүн төҥкөтөн, тобуккун аһара түс уонна биэскэ диэри аах, хаста да оҥор. Бу эрчиллиигэ төбөҕө, харахха хаан эргиирэ эбиллэр. Ону таһынан бу маннык сүбэлэри тускар туһан, уһуктаат, тыылланнаа уонна дириҥник тыына-тыына уҥа-хаҥас ойоҕосторгор эргичиҥнээ, хараххын киэҥник көр, айаххын муҥунан ат. Маны хаста да оҥор, хараххын алтата киэҥник көрөн баран, күүскэ быһа симп уонна 12-тэ түргэн-түргэнник симириктээ. Хараххын симэн олор эбэтэр сыт, муннуҥ уһаан уруучука буолбутун курдук санаа уонна муннуҥ төбөтүнэн салгыны тыыран тыллары суруйтаа. Ити курдук хараҕыҥ мүнүүтэҕэ 70 хамсаныыны оҥоруохтаах. Дьэ, күнү көрөөччүбүт ити курдук оҥоһуу өй сүбэтин эһиги эмиэ хайаан даҕаны тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүн этэн аһарбытым курдук баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр, онон идэлээх дьоҥҥо эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу түһэ сырда темаҕа кэпсэтэбит, ыалдьыппын студияҕа көрсөбүн. Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа Амматааҕы этэрээтин начальнига Егор Федотов ыалдьыттыыр. Егор үтүө сырданын. Идэлээх күҥҥүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Дьэ, Егор Егорович, оттон Саха Республикатын баһаары утарар сулууспа туох ыаллаах, хоруктаах үлэтин, хамнаһын туһунан бастаан ол ону сэгэтэн арыйыах, онтон хаалыах кэпсэтиибитин. Сүбүрдүтү сардана. Биһиэхэ уллаана баһаарнай сулууспа бу республикабыт правительствота тугунан распоряжениетынан тахсыбыта. 605 номердаах распоряжениенан Онон булланата хас биирдии субъекка булла маннык баһаарынай сулууспа тэрилиннээйэбит да. Ол курдук биһи баһаарынай сулууспабыт бу Саха сиринээҕи баһаарынай сулууспабыт үлэлии-хамсыы олоробут. Вот ыһыалбыт сорукпут диэн сүрүннээн баһаар тахсыбатын туһугар маннык нэһилиэнньэни кытта үлэлээһин буолар. Онно баһаар таҕыстаҕына дьону быыһааһын, дьону быыһааһын, бу баайы-дуолу быыһааһын Оннотон туох булла топ эппитим курдук профилактика үлэтэ. Оттон баһаар тахсар бу сүрүн биричиинэлэринэн тугу ааттыаҥ этэй? Баһаар тахсар сүрүн биричиинэлэрэ уоту уоту кытта маннык сыыһа туттааһын диэн буолар. Онно электрическэй тэриллэр буолаллар. Оннотон оһоҕу оҥостууга сыыһа оҥоруу Били турбатын разделкатын сыыһа оҥорон кэбиһэллэр. Онтон основной причиналар инниктэр ити үс буолар. Аха. Онтон дьэ бу билигин ону ити баһаары сэтэргэ ханнык үрүн үлэлэр ыытыллалларый, профилактика да быһыытынан диэххэ. Баһаары хэрэтиигэ биһиэхэ бу сезон аайы сыл маны кэмэ уларыйар дии. Ону батыһыннара холобура хайын оҕолор бары оскуолаларыттан, детсадтарыттан каникулга бараллар. Ону дети диэн операция буолар. Кыһын отопление киирэригэр, итии киирэригэр отопление диэн операция буолар. Тэнни курдук уонна хаҥа дьыл иннинэ операция Новый год диэн буолар. Ону таһынан бу хас биирдии тэрилтэни кытта отон маннык элбэх туох тэрилтэни хабаһатыбыт сылын аайы бу баһаарынай сулууспа туспа былааннаах. Ол былаанынан буоллаҕына туохтары тэрилтэ үлэһиттэрин, бу оскуола оҕолорун кытта буоллун, детсад оҕолору кытта буоллун үлэлэһии, баһаар тахсар түгэнигэр кинилэр хайдах быһыыланыахтаахтарын, хайдах хамсаныахтаахтарын ону үөрэтэбит. Оннуттан баһаартан сэрэхтээх буолууга баһаар тахсыбатын туһугар тугу-тугу оҥоруохтарын сөбүн диэн. Оннуттан быйыл билиҥҥи кэмҥэ хаамай биир маннык туттар, онно бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүт АДПИ диэн тэрил бар. Автономный дымовой пожарный извещатель диэн. Бу пожарный извещатель буоллаҕына буруо таҕыстаҕына кини үлэлээн кэлэр. Ол үлэлээн кэллэҕинэ холобура түүн түүҥҥү кэмҥэ хаамай кутталлаах түүҥҥү кэмҥэ биэҕэ. Дьон эчэйин да сөп, дьон суорума уһуллунун да сөп. Ол иһин ону дьону уһугуннарар. Элбэхтэ биһиэхэ маннык көрдөрдө. Элбэх улуучай баар. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ ити хаамай туохтаах туһааннаах. Оннуттан бу түгэнинэн туһанан бу нэһилиэк нэһилиэнньэни Саха сирин олохтоохторун инник АДПИ-ни дьиэтигэр туруорун диэн маннык көрдөһүү этиэхпин баҕарабын. Ити булгуччулаах билигин да буолла? Билигин оттон туохтарга судаарственнай тэрилтэлэргэ, оскуолаларга, туохтарга буолун автоматический пожарная сигнализация диэн булгуччулаах. Онтон чааһынай киһи уже маны бэйэтэ көрөн турар. Ебатта ити ити төрүөтүгэр төнүөххэ дии баһаар тахса төрүөтэ ити араас буолар диэтибит ону ити үксүн провод игин замыкайдыыра баар дии. Ити киһи хайдах эрдэттэн эһэрэтиэн сөбүй холобур ити чааһынай дьиэлээх дьоҥҥо ойун туһаайар буоллахха? Чааһынай дьонноох оттон ити основном туохтар билигин эргэ проводтар хап уруккутунан буллана алюминий проводтарынан тардаллар этэ. Онтукалары уллана маны изоляцията ким бир сыл астаан айа хатар хайыр был эргэрэр булай. Ол изоляцияны постоянно көрө сылдьыахтарын наада. Провод проводка маны холбоһор сиригэр билигин эмиэ саҥа туохтар бааллар, маны технологиялар бааллар. Онон били сотору-соторуттан сотору-сотору диэн буолуо кэмиттэн кэмигэр били туохтарын проводкаларын уларытан хайаан көрө сылдьыахтарын наада. Чааһынай киһи. Дөрүн-дөрүҥү это бэйэлэрин бэйэлэрин дьиэлэрин уоттарын, боруобаттарын бэрэбиэркэлиэхтээхтэр буоллаҕа дии. Эп оттон дьэ бүгүн Россия Россияҕа баһаарынай һууспа тэриллибит күнэ билиэтинэр онно бу туһунан эмиэ кылгастык хэгэтин арыйара бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги эмиэ былааҥҥыт эмиэ киэҥ буолуохтаах. Бүгүн оттон оттон маннык кыратык тугун кэпсиир буоллаххына да уруккутун кэпсиир буоллаххына 1649 сыллаахха тэриллибит. Манна документ баттаммыт указ наказ о городском благочинии диэн. Ол онтон ыла бу биһи дойдубутугар Россияҕа диэххэ диэ туохпут саҕаланна диэ баһаарынай охрана историята саҕаланна диэ. Манна уже ол сыллартан ааҕыллыбыт. Онно бу муус устар отут күнүгэр сылын аайы биһи бэлиэтиибит. Манна буоллаҕына сүрүннээн биһи өр сыл үлэлээбит бэтэрээннэрбитин эҕэрдэлиибит бастатан туран. Оннуттан бу билигин үлэлии сылдьар коллегаларбыт бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх, үчүгэй көрдөрүүлээх коллегаларбыт туох ылаллар, награда ылаллар, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэбит. Онно маннык уопсайынан эттэххинэ баһаарынай сулууспа диэн туох диэн боевой дежурство диэҥҥэ туруорбут биһи. Онно буолла бу бааһарга выездтаатахпытына боевой выезд диэн буолар. Онтукабыт буоллана маннык туохтаах туспа эйгэлээх дьоннор бааһынайдар. Маннык боевой выездка таҕыстахтарына уже буоллаҕына туох буоллаайы хас биирдии туох коллегалара эрэллээх буолуохтаахтар. Тут ыарахан онно туох үлэ буоллаайы. Оннук экстремальный экстремальный түгэннэргэ түгэннэргэ эппиэтинэстээх онно бу экстремальный буолан туох бэйэлэрэ олус күүскэ эрэнэллэр. Онно бу пожарное братство диэн маннык өйдөбүл бар биһиэхэ. Бүтүн Россия үрдүнэн уже табаарыстарбыт элбэхтэр, ханна да ханна да тиийдин да үөрэ-көтө көрсөллөр. Ол иһин оттон бу маны бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэбит. Өйөнсөн диэбит кэллэ дии. Оннук күнмүт. Абытай туох үлэ буолла? Эһиги уйулҕа дөттүнэн, эт-сиин дөттүнэн эргиччи дьон буолуохтаахтара дии. Бары хайда баар түгэҥҥэ бэлэм сылдьар буоллаххыт дии. Онно. Егор Егорович, оттон бэрт кылгастык бу билигин аар айылҕа тахсан дьэ сынньаныы үгэнэ дьэ хаҕаланыаҕа дии. Эти эти тахсаммыт шашлыктыыр, иини түгэстээхпит дии. Көстүүр уматар. Бу манна эмиэ дьоҥҥо харгыга, көрөөччүлэргэ уоту уматыыга, туттууга эрэхтээх буолууну эмиэ этиэм буолаарай? Ото манна биһиэхэ сылын аайы билин туохтар рейдэлэр буолаллар. Туохпутун кытта, улууспут дьаһалтатын кытта бу биһи баһаарынайдар, бу полиция буоллун, бары маннык совместный рейдэлэр диэн буолаллар. Ол рейдэлэргэ сылдьаммыт эмиэ тыаҕа тахсаммыт эмиэ шашлыктыыр дьоннорго маннык быһааран этии, туох, тыа баһаара барбатын диэн. Кэлиҥҥи кэмнэргэ тыа баһаардара улахан баайтык турар буолулар. Ол иһин олус кутталлаах. Ол иһин олох маны көрөн, истэн хайыахха наада. Обязательно мангаалга били туоххутун костер уматан, хайаан. Онно буоллаҕына бүтэн шашлыктаан бүтэн баран эбээтинэ барытын умулларан ону олох кэтээн сылдьыахха наада, кэтэнэ сылдьыахха наада. Умулунна быһалаах диэн бараҥҥын ылан ойон туран баран хаалбат буоллаҕын дии. Барытын олох дьэ чахчы умулунна диэҥҥин оттон көрөн истэн. Оннук. Сөп. Дьэ, да туһааннаах иһитиннэриини иһиттибит. Егор Егорович Федотов кэлэн бу сырда биэхэ сырдатта, кэпсээтин он Егор Егорович махтал булуктун. Аха, онтон дэлээх үҥүтэн сөтөгүлэтиис диҥ эҕэрдэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит оттон бука бары эрэхтээх буолуоххайын, баһаар турбатын, онтон айылҕа да тахсар буоллахха, опытын умуллара, эргиччи көрүнэ сылдьыаҕын, ол барыбыт хас биирдиибит эппиэтинэһэ буолар. Биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Бу сыл кулун тутар ыйыгар ипотеканан бэриллибит кредит ахсаана былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ икки бүк аччаабыт. Ол курдук, кулун тутар отутус күнүнээҕи туругунан 51 400 киһи ипотека ылбыт. Оттон былырыын бу көрдөрүү 108 тыһыынчаттан тахса эбит. Бэриллибит ипотека сууммата 5 бырыһыан аччаан 229 миллиарды куоһарбыт. Онуоха ааспыт сылга бу сыыппара 460 миллиард кэриҥэ эбит. Клещтэн сэрэхтээх буолуу кэмэ кэллэ, Роспотребнадзор хайдах харыстаныахха сөбүн суруйда. Кыра оҕону пааркаҕа күүлэйдэтэргэ ордук сэрэхтээх буолун дииллэр, оҕо таҥаһын сабын көрө, кэтии сылдьар булгуччулааҕын этэллэр. Итиэннэ кэлээскэнэн сылдьар буоллаххытына, көлүөһэлэрин килиэһи куттуур анал эминэн соторго сүбэлииллэр. Оттон улахан саастаах оҕолорго сэрэхтээх буолуу быраабылатын эрдэттэн кэпсиир ордук. Ол курдук көмүскэнэр миэрэнэн сэрэтэр уонна харыстанар быһыыны ылыы, итиэннэ пааркаҕа, айылҕаҕа күүлэйдииргэ сырдык таҥаһы кэтэн, үөн-көйүүр киирбэт гына бүөлэниҥ диэн сүбэлииллэр. 1957 сыллаахха төрүттэммит Марк Жирков аатынан Бүлүүтээҕи искусство оскуолатыгар күн бүгүн алта сүүстэн тахса оҕо кэрэ эйгэҕэ уһуйуллар. Үөрэнээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара буолаллар. Манна музыка барыбытыгар бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир, итиэннэ оскуола республика үрдүнэн биэс иһигэр киирэр бастыҥ кыһа буолар. Онуоха быйылгы ситиһиилэри бэлиэтиир, үөрэх дьылын түмүктүүр отчуоттуур кэнсиэр Улуу Кыайыы үбүлүөйүгэр итиэннэ народнай поэт Иван Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Бу күн суруйааччы Сээркээн сэһэн либреттотынан музыкальнай спектакль премьерата буолла. Декорацияны, бутафорияны ойуулуур-дьүһүннүүр искусство филиалын преподавателлэрэ оҥордулар. Онон бу үлэҕэ оскуолабыт үөрэнээччилэриттэн саҕалаан директорыгар диэри коллектив бүттүүнэ кыттыыны ылла. Бэлэмнэнии оҕолор үөрэнэр чаастарын таһынан үөрэх дьылын устата барда. Онон преподавателлэр да, үөрэнээччилэр да элбэх үлэни көрүстүлэр. Премьерабыт ситиһиилээхтик ааспытынан бары оҕолорбутун, преподавателлэрбитин, төрөппүтү үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэтэ дьэ манна көһүннэ. Ураты дьылҕалаах Николай Иванов аата өйдөбүнньүк дуоскаҕа үйэтитилиннэ. Ол курдук Бэрт Ууһун нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Иванов сэрии тулаайаҕа Мария Корякина ыал буолан олорбут тэлгэһэлэрин аттыгар өйдөбүнньүк дуосканы сиэттэрэ туруордулар. Николай Васильевич 12 оҕоттон соҕотох тыыннаах хаалбыт. Оһох буруота умуллубакка салгыы күөдьүйэрин туһугар сэрииттэн төннөн иһэн сөмөлүөт саахалыгар тыыннаах ордон Мария Корякиналыын сүрэхтэрин холбоон биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Улуу Кыайыы аҕыс сылынан манна мемориальнай дуоска туруорбуттарынан оҕолоругар, сиэттэригэр барыларыгар аймахтарга махталбын тиэрдэбин. Аҕаларын өлүү биһи да өйдүүһүлүөхпүт, тыыннаахпыт тухары уонна оҕолор даҕаны көрө истэ ааһан иһэнэ көрүөхтэрэ эһэлээ болороллор. Манна олорбуттар эбит диэн. Сонуну түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылын көрсө Дьокуускайдааҕы үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолатын саалатыгар Тэтим Саха радиотын бирииһигэр хапсаҕайга аһаҕас күрэхтэһии ыытыллар. Хапсыһыылар 75-кэ диэри уонна 75-тэн үөһэ ыйааһыннаахтарга икки хотторууга дылы барыахтара. Хас биирдии ыйааһыҥҥа түөрт бириистээх миэстэ баар буолуо. Кыайыылаахтарга бион тыһыынчалаах сертификат туттарыллыа. Ыам ыйын алтыс күнүгэр күнүс икки чаастан Ленин проспегын үс дробь үс аадырыһыгар көрсүөхпүт. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит өрөйөн-чөрөйөн биэриэҕин. Чахчы даҕаны бу Тэтим Саха радиота быйыл төрүттэммитэ 95 үбүлүөйдээх сыла бу бэлиэ сыл чэрчитинэн Саха радиотын уонна телевидение да историятыгар аҥ маннайгытын Тэтим радио бирииһигэр хапсаҕай турнира ыытыллыаҕа бу түһэ сырда. Бу тула кэпсэтэбит. Тэтим Саха радиотын директора Николай Бестинов кэлэн ыалдьыттыы олорор. Николай түһэ сырданан. Түһэ сырданан. Ото бу тэрээһиммит буолара аҕыйах күн хаалла. Долгуйабыт. Тоҕо диэтэр маҥнайгыты мандыгытабыт. Бу иннинэ биһиги бу Саха көрдөрөр компания хапсаҕай күрэхтэһиитин манна күрэхтэһиитин хырдатабыт буолла быһа эфиргэ. Дьэ атын дьон тэрийэр, онтон быһырыыга булланы бэйэбит тэрийэбит. Бэйэбит тэрийэбит, онтон хайдах хайдах буолар диэн. Онтон хин ымпыгын-чымпыгын билэ сылдьабыт буолла. Хайдах хайдах буолары хайдах уосанан тутуллааҕын билэбит һэп. Ол иһин буллаҕына мэһэн аабар кэтээн көрбүппүтүнэн туох эбит саха иһэригэр хаамай дьон сылдьар дьон сэҥээрэр күрэхтэһиитэ дыгын оонньуулара һэп. Ол онтон хаамай биир эми элбэх дьон дьону муһар хапсаҕай буолар. Хапсаҕай наһаа хайынна кэнники кэмҥэ бириистэрэ да үчүгэйдэр дьоруойдара даҕаны биллэллэр, онон буллаана кыттааччы да элбэх булааччы. Ол иһин буллаана туох иһигэр аҕыйах кэм иһигэр быһаарыллыбыта, ол иһин буллаана хапсаҕайга тэрийиэххэ диэн буолла. Онно икки ыйааһыннан буолла. Онно хаамай интэриэһинэй тугу көрөр булааччы ити. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар. Ота ыйааһыннан хаччаҕа суох. Хэттон бескэ ота Бион да киилэлээх киһи кыттыан сөп, холобур, хэттон бескэ ылла хэттон бес даҕаны алтуон да бары бииргэ, дьэ ким күүстээн баасаллар, онтон буллана Иккис ыйааһыммыт буолан 75-тэн үөһэ, ол аата 100 да киилэлээх буол, 90 да киилэлээх буол, 105 да киилэлээх буол, бары бииргэ тусталлар. Үчүгэй абсолютнай былаа дии. Ол иһин хаамый интэриэһинэй онно булааччы. Кыра кыра дьоннор холобура улахан ыйааһыннаах дьону хуллараллара интэриэһинэй. Онно биһиэнэ диэн интэриэһинэй диэн туох холобура хорох хорох тиһилэргэ туох батта. Биирдэ хотутун туораан иһэҕин хэп. Онтон манна биһиэхэ буоллаҕына икки хотторууга дылы буолар. Ол ата буолана хотторбуттар бу бөлөххө түһэллэр, онно халгы үһүс миэстэһин киирсиэхтэрин сөп, онно үһүс миэстэбит икки, икки булуоҕа. Икки үһүс миэстэ баар булуоҕа. Онон буллаҕына кэлэн кыттын, уруттарын бу буллаҕына ыам ыйын алтыс күнүгэр ити Валерий, Валерий Керемясов аатынан үһүс нүмердээх Дьокуускайдааҕы үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолатын хаалатыгар буолар. Дьоҕус үчүгэй баайы хаала ити ити үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолата хаамыттан бу билигин инники күөҥҥэ сылдьар буолар тустуктары иитиигэ оҕолору дьарыктааһыҥҥа онон булана тренердэрэ даҕаны бааллар онно биһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ онон буллаҕына сүрүн судьуйабыт буллаҕына Станислав Афанасьев буолар опыттаах онно киниэхэ эриэҥҥэ туруттарыаххытын сөп нүмер ити туохха баар экраҥҥа көстөр билигин дии. Сааһынан хааччахтаах дуо? Ох, сааһынан хааччаҕа ох. Эн 18 саастаах буоллун кыттаҕын. Холобура, бион да саастаах буоллун кыттаҕын. Ата бэтэрээннэргэ бу индиан оччоҕуна эмиэ арахсыбат. Арахсыбат, аха. Барыта бииргэ буолар. Онно туох ти билигин быйыл буллаана хол хабыллан турар, онно быйыл манчаары оонньуулара буолаллар, һэ. Күрэхтии хуох. Кэтээн көрүппэр ити тугу кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит ыытабыт бу Хапсаҕай федерациятын кытта республикатааҕы. Ону буллаана ити Андриан Захаровтан ыйыппыппар, холобур халандаарына былааҥҥа бу ыам ыйыгар биир да күрэхтэһии суох. Тоҕо дьэ хуол хабылаах турар. Ол иһин буллаана билигин дьарык күрэхтэһии наада Манчаары иннинэ. Манчаары диэн буллаана Манчаары оонньуулара диэн буллаана саха норуотугар бэйэтэ олимпиада курдук буллаа. Түөрт сылга биирдэ буолар. Ол иһин бэлэмнэнэр курдук, бэлэмнэнии чэрчитинэн кэлэҥҥит Холобура, Дьокуускайга баар студеннар бу чугас Хаҥаласка, Намҥа, Горнайга ити өрүс туорааһына суох улуустарга улуустар кэлэҥҥит төһө баара кыттыаххытын сөп. Күүскүтүн холонуоххутун сөп. Онон эһиэхэ итинник кыах бэриллэр буоллаа дии. Тобу аһаҕас турнирбит биир күннээх дуо? Биир күннээх. Ити икки чаастан, күнүс икки чаастан, киэһэ алтаҕа дылы буолуо. Ону була быһа эфиргэ биир мааман каналга көрдөрүөхпүт. Уонна туох буолар буоллаҕа дии. Бириистэрэ үчүгэйдэр. Бу этэргэ дылы кэлэҕит аҕыйах чааһынан эһиги холобура кыайбыттар бион тыһыынчалаах сертификат ылыахтарын сөп. Онтон буоллаҕына иккис үһүс миэстэлэргэ эмиэ сыаналаах бириистэр. Ол аата хас биирдии ыйааһыҥҥа түөрт бириис оонньонор. Уонна түсү бэбэнэһэллэр, грамоталар баар буолуохтара. Этэргэ дылы кэлэн туохха даҕаны телевидение даҕаны радионан даҕаны быһа эфиргэ холоро көстөҕүт биллэҕит дии онно онно өссө бириистэри ылыаххытын сөп уонна өссө Манчаары оонньууларыгар билэмниэххитин сөп онно ыһыахтарга хапсаҕай күрэхтэһиилэргэ үчүгэй бириистэр оонньонуллар дии ол онно эмиэ дьарык наада күрэхтэһэн киһи эбиллэр ол иһин манна кэлэн күүскүтүн холонун диэммит ыҥырабыт. Дьэ, билигин саха киһитэ мин үрдээх үчүгэй кэмҥэ ыам ыйыгар үктэниэхпитти. Саха киһитэ күтэр көһүтэр кэмэ, ону көрсө, уруйдуу, онтон эмиэ үбүлүйдээх тэрээһиҥҥэ киирсэр булаҕа дии. Оннук бу туохпут үбүлүйбүт чэрчитинэн буолар. Өссө даҕаны бу сыл устата олус элбэх тэрээһиннэр бааллар. Бу Саха радиотын Саха радио төрүттэммитэ 95 сылыгар аналлаах. Онон буллан кыттын, биһи бырайыактарбытын өйөөн, онон ый айыник ыытан иһиэхпит. Дьэ, чукурдук күндү көрөөччүлэрбит, тэтими саха радиотыгар аһаҕас турнигар эһиги эмиэ хайаан кыттын, чахчы даҕаны саха киһитэ биир сүгүрүйэр бу халбас харата көрүҥэ хапсаҕай диэн ааттыбыт дии. Онон дьэ, бу аны хайын Манчаары оонньуулары ыытыллыаҕа, бу манна оттон эмиэ дьарык да курдук буолара буолар аата. Онон дьэ, кыттыҥ бириистэрэ олус үчүгэй, онон дьэ бэрт тыҥааһыннаах, астык, сэргэх, өрө көтөҕүллээх аһаҕас турнир эһигини күүтэр. Николай Будьяса да кэлэн тардаппыккар махтал, стихилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит Ратыман Рахсыман биһиги биһини кытары бииргэ буолуҥ уонна бу эмиэ кэпсэтиэх кэпсиэх тустаахпын бу күннэргэ ыам ыйын иккис, үһүс, төрдүс күннэригэр Кыайыы тойуга диэн бырайыагы эһи саха ханаалыгар көрүҥү сэргээн диэн ыҥырабыт. Бу Кыайыы аҕыс сылын көрсө итиэннэ Күн дьоно фольклорнай бөлөх уон сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн Кэтэхтэн диэн Саха сирин тойуксуттарын иккардыгар күрэс ыытыллыбыта. Манна финалга киирсэр иһин 13 тойуксут талыллан киирбитэ уонна кинилэр үс түһүмэҕинэн кииристилэр, күрэхтэстилэр. Онон дьэ бэрт эмиэ интэриэһинэй бу кылыахтаах куоластаах тохтор тойугу төрдүттэн туппут сахабыт сирин талааннаах тойуксуттарын бу тойуктарын эһиги бу ыам ыйын иккис үһүс төрдүс күннэригэр истиэххит оннуттан көрөөрүҥ олус интэриэһинэй диэн эмиэ ыҥырабыт. Арчы дьиэтэ бу үлэлээн кэлбит сылларын тухары бу Надежда Семеновна Толбонова саҕаттан бу тойук күрэстэрэ ыытыллан кэллэхтэрэ. Онуттан биһиги ону утумнаан, сөргүтэн, бу Арчы дьиэтэ иһинэн духовнай култуура киинин иһинэн Күн дьоно фольклор быйыл уон сыллааҕы үбүлүөйүн чэрчитинэн уонна оттон Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан бу Кыайыы тойуга диэн күрэһи тэрийдибит. Онуттан бу саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа манна кыттыгас бу духовнай культураҕа, духовноска Дьокуускайдааҕы культура салалтата онуттан округтааҕы норуот айымньыта уонна Арчы дьиэтэ буолан биһиги бу күрэһи тэрийдибит. Бу күрэскэ кэтэхтэн уопсайа биэһинчэ кыттааччы кытынна, олортон талыллан ылан 13 киһи бу телевизионнай версияҕа киирдэ. Олортон дьэ биһиги бу кылаан чыпчаал ылары ситиһиэхтээх биир кыттааччы, онуттан бары өттүк харалаах, илии тутуурдаах барыахтара, анал ааттар ааттаныахтара. Саха тылын кэрэтин иҥэриммит, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит кылыһахтаах тойугу үйэтитэр уонна тарҕатар күрэҕи биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Толору тойук дьэ бу буолла диэххэ. Күрэспит олох тыҥааһыннанан иһэр. Биһиги ханаалбытыгар Кыайыы тойуга. Мин эһэм Скорбыкин Прокопий Владимирович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Самаршун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Россия мецената бэлиэ хаһаайына. Кини Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденынан Германия ылыы иһин, Кенигсберг куораты ылыы иһин Украина, Белоруссияны босхолооһун иһин мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Эһэм Прокопий Владимирович от ыйын 19 күнүгэр 1924 сыллаахха Амма оройуонун Соморсун нэһилиэгэр Мээндиги сиригэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһа Арыылаахха ааспыта. Соморсун, Абаҕа оскуолаларыгар сэттэ кылааһы бүтэрбитэ. 1941 сыллаахха налоговай агент үлэтигэр ылбыттара. 1942 сыл от ыйын сүрбэ сэттэ күнүгэр 18 сааһын туолаат бэбиэскэ туппута. От ыйын сүрбэ тоҕус күнүгэр комиссияны түргэнник бараат Амматтан сүүрбэччэ киһи сэриигэ аттаммыттара. Атырдьах ыйын уон төрдүс күнүгэр Иркутскай область Мальта куоратыгар тиийбитэ, минометнай ротаҕа түбэспитэ. Алтынньы ыйга элбэх киһини арҕаа ыыппыттара. Эһээбит Керченскэй куоракка 14 запасной химический батальон диэҥҥэ ананан туспа үөрэх барбыта. 1942 сыллаахха суоппардары хомуйан, сүүсчэкэ киһини, ол иһигэр мин эһэбин, массыына перегонната Горькай куорат массыына оҥорор заводугар ыыппыттара. Москваны ааһан баран Белоруссия сиригэр Молодечно диэн станцияҕа кэлэн хоммуттар. Эбии икки эшелон кэлбит. Массыыналар аһаҕас платформаҕа тиэллибиттэр. Вокзал куорат ортотугар турара. Суоппардар массыыналарыгар хоно сылдьыбыттар. Киэһэ 11 чаастан саҕалаан сарсыарда 5 чааска диэри немец бомбардировщиктара көтөн кэлэн тохтоло суох станцияны бомбалаабыттар. Ханна да барар, саһар кыаҕа суох вокзал аттыгар ханна түбэһиэх умса түһэн сыппыттар. Киһи төбөтүн сатаан өндөппөт үһү. Массыыналарыттан туох даҕаны ордубатах. Куорат улаханнык эмсэҕэлээбит, киһи да өлүүтэ элбэх этэ диэн эһээбит ахтара. 1944 сылтан сэриилэһэр Үһүс Белорусский фронтга сулууспалаабыта. Суоппар буолан таһаҕас, снаряд, бомба таһыытыгар сылдьыбыта. Эһээм Кенигсберг куораты ылыы иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Бу куораты муус устар онус күнүгэр ылбыттар. Олунньу ыйга төгүрүппүттэр, икки ый сол буолбакка буомбалаан, ытыалаан сэриилээбиттэр. Кыайыы күнүн эһэм Польша Корзун диэн куоратыгар көрсүбүтэ. Ыам ыйын аҕыс күнүгэр иккис ротаттан лейтенант Князев, Сергеев, Коктев уонна эһээм Прокопий Владимирович буолан Дарци куораттан рейстэн кэлэн утуйа сыппыттар. Түүн утуйа сытан иһиттэҕинэ итирик киһи хаһыытыыр курдук, уоту барытын уматан кэбиспиттэр. Өйдөөн истибитэ, Князев «Сэрии бүттэ! Кыайыы!» диэн хаһыытыыр эбит. Түүн тахсан бары салюттаабыттар, үөрүү-көтүү бөҕөтө буолбут. Эһээм 1947 сыллаахха муус устар ыйга демобилизацияламмыта. Кэнники сулууспатыгар үчүгэй буочардаах уонна грамотнай буолан, писарь үлэтигэр сылдьыбыта. Сүрдээх уһуннук немец арыытын заводун көтүрэн, хас биирдии деталын суруйан, суулаан, поеһынан ыыппыттар. Сэрииттэн 1947 сылга муус устартан айаннаан Арыылаахха от ыйыгар кэлбитэ. Тута налоговой агенын үлэтигэр киирбитэ. Кэлин Сулҕаччыга бригадиринэн, Соморсун сэбиэтин председателинэн, тракторист, бухгалтер үлэтигэр сылдьыбыта. Өр кэмҥэ Амматааҕы Месол Молпромҥа приемщигынан үлэлээбитэ. 1948 сыллаахха атырдьах ыйын 15 күнүгэр биһиги эбээбитин Абаҕа кыыһын Жиркова Евдокия Васильевнаны Арыылаахха сүгүннэрэн аҕалбыта. Эйэ дэмнээхтик, дьоллоохтук 62 сыл бииргэ олорбуттара. Алта оҕолонон, түөрт оҕолорун атахтарыгар туруоран, үөрэхтээх үлэһит оҥорбуттара. Уон сиэн, хүббэ аҕыс хос сиэн киилэр олохторун салгыыбыт. Эһээбит, эбээбит күөх оттоох тэлгэһэлэригэр күөлэһийэн, эбээбит минньигэс аһын аһаан, дьоллоох оҕо сааспыт ааспыта. Киилэр биһиэхэ үтүө өйдөбүлэ эрэ хаалларбыттара, киилэр олорбут олохторо биһиэхэ холобур буолар. Эһэбит Скрыбыкин Прокопий Владимирович сэриигэ хорсун быһыыта, умнуллуо суоҕа, үйэлэргэ үтүө аата ааттана туруоҕа. Хара дьайдаах фашистары умсарыахпыт, керүрүөхпүт, кыайыы аргыстанан дьиэбитигэр эргиллиэхпит, кыайыы аргыстанан дьиэбитигэр эргиллиэхпит. Оҕом сыыһа тулуй кытаат, ийэ сиригин таптыы улаат, аҕам аҕам алгыстыла, аҕам миэхэ сорудаҕа, аҕам аҕам алгыстыла, аҕам миэхэ сорудаҕа, Аҕам, аҕам алгыстыла, аҕам миэхэ сорудаҕа. Стоял весенний теплый день, Бежал ручей, цвела сирень. Вышел зайка на поляну, Улыбнулся в небо глянув. Булдан. Погибшие в основном студенты столичных вузов. Вы же не пойдете там воевать? Здесь, там. Страна одна. Мы просто опоздали. По его душу ракета прилетела. We'll pay more. Тело на органе стоит примерно 25 тысяч долларов. Детское дороже взрослого. Страшно тебе? Не то слово. Спасение найдешь только в правде. Сунтар, может, ты ему по-якутски объяснишь? Я никуда не уеду, Алдан. Теперь это мой позывной. Тыыннаах хааларгын эбэтэр мантан букатын бараргын Быһай, хлопца. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, саха киинэтин историятыгар биир эмэ улахан сүҥкэн үлэ сүрэхтэнээри турар Алдан байыаннай драма күн харсын Арассыыйа уонна Саха сирин бары кинотеатрдарыгар күн сирин көрүөҕэ оттон бу түһэ сырда киинэ тула кэпсэтэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Киинэҕэ сүрүн оруолу толорооччу Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Илья Яковлев, Уонна киинэҕэ Сунтаар оруолун толорооччу, Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Владимир Охлопков. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырда. Үтүө сырданан, сааскы сырданан диэххэ. Дьэ, Оттон бу эмиэ биир улахан үлэ ыралаах үлэҕит буллаҕа дии. Күн хассын бары кинотеатрдарыгар үрэхтэнээри турар. Оттон Владимир Николаевич эйиитэн саҕалыахха кэпсэтиини ханна, хайдах, хаһан уһулунна, режиссер кимий, устар бөлөх туһунан. Устар бөлөх бу Хаха Херин улаттара уонна бу московскай кинематографистар эмиэ бааллар. Киинэбит хылтан ордук курдук уһулунна. Киинэ режиссерунан Дмитрий Кольцов буолар. Бу Егор Чарин диэн киинэ устубут бу биһиги хакабыт режиссера буолар. Хылтан ордук диэбитти. Ханна уһулунна? Араас локациянан ду? Бу Хака Херигер уһуллубута уонна бу Москва куоракка уһуллубута. Онон бу ким Илья Яковлев бу Юнар көлүөнэ театрын артыыһа биһиги театрбыт тутаах артыыһа диэххэ сөп. Бу бу бастакы үлэтэ буолбатах. Тоҕо диэтэххэ кини бу иннинэ киинэлэргэ российскай даҕаны таһымнаах киинэлэргэ уһуллубута. Бу хакабыт да киинэтигэр бу күннүгэр оччолор бу көрөн билэллэрэ буолуо. Уонна оттон билигин бэйэтэ сиһилии кэпсиэҕэ бэйэтиттэн ыйытыахха. Дьэ Илья дьэ хүрүн оруолу толордун дии. Онуттан хайдах эбити эйин оттон анаан-минээн боруолга таба бэлиэтии көрөн ыраатын ырдахтара буолуо. Бэйэн опуккун арыйара. Дьиҥинэн, боростуой гынан баран мин итиннэ бэйэм биир маннык кыракый туора маннык тугу көрбүтүм. Тугу дииллэрэ туолла нууччалыы тонкость. Биир үчүгэй баа күн кыһыҥҥы тымныы баа күн арай помощник режиссера миэхэ телефоннуур. Уонна Илья дорообо биһи эйигин пробаҕа ыҥырыахпытын баҕарабыт диэбитэ. Оттон өрүүтүн оннук буолааччы телефоннаан ыҥыраллар. Уонна тугу устаар гыммытын иһин барытын кэпсээбитэ. Онтон мин бу токкуйдаан көрбүтүм. Театрга араас оруолу оонньуубун. Кыыл да буолан ылыахпын сөп. Куоска даҕаны. Куоска даҕаны, эдэр оҕо даҕаны буолуохпун сөп. Ону токкуйдаан көрбүтүм, маннык оруолу персонаһа хаһан даҕаны оонньообутах эбиппин диэн токкуйдаатым. Уонна туох баар кыахпын барытын кыһаллыыбын барытын киллэрэн тураммын боруобаланыахпын наада диэн буолбут. Дьэ тиийдим. Көрүстүбүт, билистибит уонна боруобалаан көрдүбүт. Боруобалаан көрөн баран чаҕайах күннэ эрийиэхпит иһин диэтилэр. Ээ чэ, эрийиэ уохтара инньэ. Үчүгэйдик оонньооботохпун буолаа инньэ. Аҕыйах күн буолан баран, хаттара интэриэһинэй баай эккин. Үчүгэй баадык табыллар эбит эйиэхэ. Өссө биирдэ боруобалыахха диэтэ режиссер эрийэн баран. Өссө биирдэ ыҥырда, боруобалаатыбыт, хайаатыбыт, онон бу пробаны Москваҕа баар коллегаларбытыгар ыытыахпыт диэтэ. Биһи эйигин холобур уже көрөбүт боруобга. Онтон бу пробаны ол Москва баар коллегаларбыт бигэргэтэллэрин гына ыытыахпыт иин диэтилэр хайаатылар. Дьонно олорон ба ынырык өр кэпсэттибит хайаатыбыт иин. Оннотон тиһэҕэр талбыттара. Боростуойун боростуой гынан баран миэхэ итиннэ тура кыракый тонкость баар этэ. Холобура мин хаһан даҕаны боруобалаан оонньоон көрбөтөх персонаһым эбит. Баһанаан көрдөххө. Дьэ геройбутун арыйыах бу дьиннээх олоххо буолбут түбэлтэттэн киинэ уһулунна дии. Мин кино оонньообут геройум прототиба кавалер ордена мужества Николай Потапов буолар. Кини эмиэ ити сценарийга эмиэ буолбатах бырастыгын төттөрү эттим. Биһи сценарийбыт кини олоҕор олоҕуран оҥоһулуннаҕа дии. Кини IT-технологияҕа специалист үлэлии сылдьан бу байыаннай дьайыы хаҕаламмытын кэнниттэн эр хоһун санаатын киллэрэн патриот буоларын быһыытынан бэйэтэ доброволеһынан барбыта. Ол кэнниттэн кэнники медигинэ үлэлээбитэ. Туохха тиийэн баран. Ол кэнтэ кэнники ранение ылан хайаан игин демобилизацияланан билин төттөрү дойдутугар кэлин үчүгэй үлэлии сылдьар. Кини хорсун быһыытын туһунан буоллаҕа дии, кылгастык этэр буоллахха дии. Оттон дьэ бу урут да билигин даҕаны хитимнээх диэххэ наада, бу маннык киинэ билиҥҥи кэмҥэ чахчы үһүҥкэн суолталаах диэн бэлиэтиибит. Владимир Николаевич маннык тугу эбэн этиэҥ этэй? Онтон бастатан туран бу Алдан диэн киинэ уруккуна санаан ааһар буоллахпытына биһиги эһээлэрбит, биһиги хос эһээлэрбит бу аҕа дойдуну көмүскээһиҥҥэ фашистартан аҕа дойду сэриитин хаҕана бэйэлэрин хорсун быһыыларын көрдөрөннөр көрдөрбүт хорсун быһыылара бу баччааҥҥа диэри кэлэн бу кыайыы аҕыс сылын ылаары сылдьабыт. Онно бу таккыбыта бу мээнэҕэ буолбатах дии саныыбын тоҕо диэтэххэ биһиги Сахабыт сириттэн номнуо 11 Россия геройдаахпыт. Олор быыстарыгар мин оонньообут прототивым Хунтаар Дмитрий Николаевич Егоров буолар. Хунтаар диэн позывнойдаах. Мин кини эмиэ бу прототивынан оҥоһуллубут герой буоллаҕым. Ол бу киинэҕэ кыратык да буоллар химми көстөн ааһабын. Бу Алданнааҕытта көстөн бу Калашников центрга стрельбищеҕа онно хахалар булан көстөннөр кэпсэтиилэрин, диалогтарын булан оттон онно эмиэ көстөн ааһабын. Онтон инник киинэ бу Алдан диэн киинэ уһуллан биһи хакала хака хериттэн сылдьар эдэркээн геройдар кинилэр хорсун быһыылара бу көстүбүтэ, уһуллубута үчүгэй баа буолла. Оннук саха саллаатын уобараһын көрдөрөр буолахпыт дии. Барыта хомуллубут, собирательный образ. Оннук ээ, урут да билигин даҕаны биһиттэн дьэ хорсун хоодуот биһи дьоммут бэйэлэрин өтө көрдөрөн дии манна бил ааттара хооллара биллэ тахса турар дии. Ота бу Москваҕа пресс предпоказ буолбута дии. Аха. Манна хейхырттыгыт туо? Бу Илья сылдьыбыта. Бастакы көрдөрүүбүт специальный показ диэнтэ, спецпоказ диэн буолар. Ол накануне Дня Героев России 2024 сыллаахха ахсыс ахсынньы ахсыс күнүгэр буолбута Москваҕа онно ааспыта. Отонно киинэбит черновой вариант көрдөрбүппүт. Төһө да черновой ынырык элбэх киһи баарыта. Запорожская область губернатора Евгений Балицкай баарыта, биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев баарыта, ону таһынан ынырык элбэх тойоттор СВО бу билигин сылдьар байыастар игин баардылар. Отон киинэни көрөн бараннар дьоннор хин хөбүлээбиттэр бите хайхабыл тылын бэйэтэ эппиттэрэ. Дьэ, дьоттон ону биһиги Саха сирин олохтоохторо күн харсын тиийэн хайаан даҕаны бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүт, онон дьэ бу хаха халлаатын уобараһа чахчы даҕаны манна эмиэ арыллыаҕа. Онон ыам ыйын манныгы күнүттэн бары кинотеатрдарыгар көрдөрүү хаҕаланар. Онон хайаан даҕаны тиийэҥҥит сылдьыҥ, көрүҥ, эргээҥ. Бу билиҥҥи кэмҥэ олус туһааннаах эмиэ киинэ оҥоһуллан таҥыллан таҕыста уонна оттон опыттаах дьоннор манна үлэлээтилэр. Онон дьэ барыдааны күүтэбит. Күндү ыалдьыттарым махтал бу түһэ сырда кэлэн сырдаппыкытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Махтал буолуохтун. Көрсүөххэ диэри. Үүммүт үтүө саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриигэ, саҥа чааска барыгытын уруйдуу, айхаллыы көрсөбүт. Бүгүн муус устар 30 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Онон барыгытыгар үөрүү-көтүү аргыстаах, сэргэх күнү баҕарабыт. Оттон бүгүн ыйбытын түмүктүүр күн буолар. Онон бу ый устата баҕар тугу эмит оҥорботох буоллаххытына, бүгүн ону хитэрэргитигэр, түмүктүүргүтүгэр өссө биир саҥа күн үүннэ уонна күн харсын кыайыы көтөллөөх, үлэ аргыстаах, дьэ күөх маайга, ыам ыйыгар үктэниэхпит. Онон оттон бэлэмнэнин, оҥостун, дьэ саҥа эмиэ саҥатык саҕалыырга диэн ыҥырабыт. Онон бу чааска эмиэ сэргэх кэпсэтиилэр, биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын эһиэхэ анаан сырдатыахпыт, көрдөрүөхпүт. Бүт онон үтүө сарсыарда бу үтүө сарсыарданы тэҥҥэ саҕалаан биһиэхэ юрист сүбэтэ баар буолуоҕа Тихон Дорибдонтов кэлэн саҥа ыйга уларыйыылар тустарынан сырдатыаҕа. Сөпүнэ диэн туран үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, быһа киин улуустарга 0 градус, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылыйары күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда өттүгэр 2 градус сылаас, күнүһүн 9 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 0 градус, күнүһүн 3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4 градус тымныы, күнүһүн 6 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан быһа 6 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 5 градус тымныы, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 13 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа дииллэр. Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 11 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска диэри сылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 12 градус тымныы, күнүһүн 5 градуска диэри сылыйыа дииллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус этэ салгын баттааһына 762 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сүкүүндэҕэ 2 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 7-8 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ, күммүт дьылбыт туруга ити курдук улам сылаас күннэргэ чугаһаан үктэнэн иһэбит. Онтон үүммүт күн үтүө сонуна үгүс буолуохтун, билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Пенсионердар, элбэх оҕолоохтор, инбэлииттэр итиэннэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ уонна кыттыылаахтара коммунальнай өҥөнү баан хамыыһыйата суох төлүүллэр. Бу туһунан Госдума тутууга уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар сис кэмитиэтин чилиэнэ Александр Якубовский иһитиннэрдэ. Нэһилиэнньэ бу араҥата сүрүн суумманы таһынан, кэмигэр төлөмөтөх пиэнньэни эмиэ хамыыһыйата суох төлүүр. Өскөтүн банк эбэтэр онлайн-сервис эбии харчы устар түгэнигэр суругунан сайабылыанньа биэриэххэ сөп. Аккаастыыр түгэннэригэр Россия бааныгар эбэтэр Роспотребнадзорга тахсары сүбэлииллэр. Педагогтарга культура кииннэригэр чэпчэтиини олохтуур туһунан этиини Госдумаҕа киллэрдилэр. Этиини гражданскай уопсастыба сайдыытыгар кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Яна Лантратова Үлэ министиэристибэтин көрүүтүгэр ыытта. Онуоха дойду сорох регионугар иитээччилэр, учууталлар хамнастарын орто кээмэйэ намыһаҕын сүрүн биричиинэнэн ыйда. Итиэннэ чэпчэтии тустаах идэ статуһун көтөҕөргө төһүү буоларын бэлиэтээтэ. Оҕону кыра сааһыттан дойдуну таптыырга иитэр, оҕо уһуйаанын үлэтин волонтердар хамсааһыннарыгар сыһыарар Туллук эйэ уонна үтүө санаа бэлиэтэ бырайыак өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтин бииргэ түмэр. Ол курдук Бүлүү улууһун уһуйааннара бырайыакка бастакынан кыттыһан иккис аһымал акцияны тэрийдилэр. Манна куорат итиэннэ Чинэкэ, Сыдыбыл уонна Хампа уһуйааннарын иитиллээччилэрин, педагогтарын, төрөппүттэрин күүстэринэн улахан кэнсиэр турда. Бу күн оҕолор оҥоһуктарынан быыстапка, ас-үөл дьаарбаҥката итиэннэ эйэ бэлиэтин туллук харысхал оҥорууга маастар-кылаас буолла. Аахсыйаҕа киирбит үп Кыайыы пуондатыгар киириэҕэ, анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарбытыгар көмө буолуоҕа. Бу проекпыт салайааччытынан дети-волонтеры, Туллук символ мира и добра Троева Лена Дмитриевна буолар. Кини көҕүлээһинэн сыл устата араас таһымнаах үлэлэр, акциялар, конкурстар ситимин быспакка бара тураллар. Бу сүрүн сылынан буолар кыра оҕону аан дойдуга бэриниилээх, дойдутун убаастыыр уонна бу анал дьайыыга сылдьар дьонноругар бэлиэ бэйэлэрин санааларын уурар, түмэр дьаһал буолар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйа Тааттаҕа спорт эбийиэктэрин тутууларын билистэ уонна сүбэ мунньах тэрийдэ. Билиҥҥи туругунан Ытык Күөлгэ Ньургун Боотур стадионун Алексей Турнин аатынан элбэх функциялаах спорт комплексын тутуулара болдьохтон хаалбакка үлэ кэмигэр баран иһэр. Оттон Чөркөөххө федеральнай программанан тутуллар модульнай спорт саалатын тутуу бытаарбыта бэлиэтэннэ. Хамыыһыйа сүрүннээн спортсменнары, культурнай тэрээһин кыттыылаахтарын, волонтердары түһэрэр хонук сирдэрин, астарын-үөллэрин тэрийэр. Оттон хас эмэ тыһыынча күүлэйдии, көрө-истэ кэлэр ыалдьыттары көрсүү Таатта улууһун дьаһалтатын тэрийиитинэн барар. Күн бүгүн биһиэхэ 1500 бу путевка оонньонно. Биһиэхэ манна билигин үс көрүҥ хаалла. Ол эбэтэр оттон бу оҕунан ытыы, чэпчэки атлетика уонна атах оонньуута. Бу үс көрүн түмүгүнэн эмиэ 500 кэриҥэ путевка оонньонуоҕа. Билигин бу волонтердар бытыа буоллун, манна ыраас уунан хааччыы буоллун, ити икки сүрүн боппуруостарга кыһалҕа тураллар. Онон бу хаалбыт бириэмэҕэ биһиги бу тэрийэр хамыыһыйа ити боппуруостарга үлэни күүһүрдэргэ бу мунньах түмүгүнэн билгэннибит. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Үмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэригэ холбонон олороҕут. Оттон муус устар 27 күнүгэр Дьокуускай куорат киинигэр Саха сирин выпускниктара өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө хас да ырыанан үҥкүүлээх флешмоб тэрийдилэр. Уопсайа 200 выпускник кыттыынылла. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Биһи махсыныппытын баҕарабыт бастатан туран биһиги хореографпытыгар бу алтыс сылын иилээн-саҕалаан ыытар Альсия Степановна Ивановабытыгар маннык дьону түмэр, маннык дьону көҕүлүүр, үҥкүүгэ үөрэтэр сүрдээх салаалаах бары бары махтанабыт, бары билинэбит кини талааныгар, кини талааныгар биһи сүгүрүйэбит. Онно бу кэлбит выпускниктарга барыларыгар махтанабыт. Тоҕо бары дьон ыаллар ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ, эбэлэрэ, бэйэлэрин эмиэ дьиэлэригэр туспа кыһалҕалаах дьоннор эрээри, холор маннык бэйэлэрин баҕа санааларынан биһиэхэ кэлэн маннык кыттаан, бэйэлэрин иллэҥ бириэмэлэрин холор көхтөөхтүк атааран, Киһи бырааһынньыгы бэйэтэ оҥорор, киһи үөрүүнү бэйэтэ өксөтөр. Онно холобур маннык дьиэҕэ олордоххуна олоруоххун сөп, оттон маннык кэлэ сылдьан эмиэ үчүгэй буоллаа дии. Онно биһи бу саха былааҕын уруһуйдаабыппытын аан дойду биир гына холобур эргийэн кэлэр. Ону бу биһи хатытычииннэр дуу, татаардар дуу, башкирдар да курдук бу бэйэлэрин республикаларыгар патриот дьоннор үгүстэр эдьэннэр биир дьон миниэтэ аан дойдуга олоруйар буоллаа холобур. Наһаа маннык бары туох илиилэри уунама олорор дьон курдук буолбакка эрэ. Бэйэбитин хамсаатахпына хамсыыбыт ходор. Дьон норуот күүһэ диэн абатай буллаай. Ону бу биһи махтанабыт бу выпускниктарга маннык өйдөөн санаан кыдьык кыдьык киэҥ дириҥ бэйэлэрин өйдөбүллэринэн маннык кэлэн биһигини өйүүһү дьылларыттан. Тохтону туран қалбаққа талан айырайдын талуатты ғатану таларуда жоғытыр Чаҕылла тураҕын, хорсуттар уоттара, төлөннүү сүрдүгүн, хоһууттар куттара. Чаҕылла тураҕын, хорсуттар уоттара, төлөннүү сүрдүгүн, хоһууттар куттара. Оттон биһиги көрөөччүлэрбит сэргэ хонуннарын хаартыскалаан ыыттахтарына биһиги олус үөрэбит. Ол курдук бу үтүө сарсыарданан диэн суруйан ыыталлар. Сииттэбит нэһилиэгэр арчылыыр, арыҥаччылыыр сахам чорооно диэн күрэх буолан ааста. Сииттэбит далбар хотуттара сахалыы таҥнан симэнэн мунньубут чорооннорун кытта түспүттэрэ. Дьэ, көрүөххэ чахчы даҕаны олус үчүгэй. Дьэ көрүөҕүн эрэ бу курдук Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо бу чорооннору маннык коллекциялыыллар эбит сөп уонна бу чорооннорун кытары хаартыскалаан түспүттэрин элбэх да элбэх киһи хаартыскатын биһиэхэ ыыттылар. Ону бары кыттааччыларбытыгар барха махтал диэн суруйаллар. Сииттэбит сирин-уотун, ыччаттарын бар дьонун сахабыт иһитэ арчылыы, арыҥаччылыы турдун дииллэр. Наһаа үчүгэй. Зиома ыччат түмсүүтэ улуустарынан сылдьан олохтоохторго бэйэтин көмөтүн оҥордо итиэннэ оскуола оҕолоругар профориентация үлэтин ыытта сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. За нас ыччат десанын чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэбит улуустарын ыччаттарын түмэр Зиома бөлөх актыбыыстара бу ыйга икки улууһу кэрийэ сылдьан нэһилиэктэргэ бэйэлэрин көмөлөрүн оҥордулар. Сүрүннээн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр саастаах дьоҥҥо тиийэн түргэн-тарҕан хамсаныынан араас үлэни кыайа туттулар. Бу эдэр ыччат десана За нас диэн буолар. Ол буллаҕына бу биһиги Өрөспүүбүлүкэтээҕи эдэр ыччат тэрилтэтэ Зёма экс-салайааччыта Хапронов Алгыстаан бу төбөтүгэр толкуйдаабыта олоххо киирбитэ диэн этиэххэ наада. Ил Дархаммыт көҕүлэһэнинэн бу Министерство молодежи чуолаан Петр, Петр Витальевич Шамаев көмөтүнэн бу улуустары биһиги эдэр ыччаттар мустаммыт автобустарынан кэритээппит. Онда бу десант сүрүн сыала буолар бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьонноох ыалларга, аҕа маастаах бэтэрээннэргэ, убайдарга, дьиидэргэ дьиэ ис-тас үлэтигэр туох барбытынан көмөлөһөн, ону таһынан бу оскуола оҕолоругар, бу инники олохторугар, идиэлэрин талалларыгар бэйэ үөрэхтэрбитин тиийэн кэпсээн-ипсээн, ону үөрэхтэрин бүтэн баран туох буолуохтарын сөбүн сүбэлээн уонна бу чуҥкуйбут нэһилиэк олохтоохторугар биһиги бэйэбит эдэр эрчимнээх оҕолор кэнсиэр көрдөрөбүт. Ыччат десана уопсайа 34 улууһу 190 нэһилиэги икки сыл устата хабан үлэлээтэ. Бу сырыыга Үөһээ Бүлүүгэ уонна Анаабырга сырыттылар. Биһонча ыччат буолан Анаабырга массыынаннан Үөһээ Бүлүүгэ автобуһунан айаннаатылар. Үлэ таһынан олохтоохторго кэнсиэр, оскуола оҕолоругар беседа ыыттылар. Тэйиччи хоту сытар Анаабыр улууһугар иккис төгүлүн Бу хотурдааҕыта эрэ бу муус устар бастыы күннэригэр баран кэллибит. Ханан көрүҥ, 12 хонуктаах занас, обычно үс-төрт хонук буолааччы, ону үс суукка айаҥҥа, алта хуукка нэһилиэккэ уонна үс суукка өттүр айаннаан кэллэхпиттэ. Ханнык үлэ баарына холобура бу хааска өттүгэр буоллаҕына биһиги хаар муус үлэтэ. Онтон бу саас сайыҥҥы өттүгэр буоллаҕына ити газ киирэ илик улуустарга биһиги үксэ мас хайдыыта үлэ буолар. Онно араас ханнык үлэ ирдииллэринэн, ханнык үлэҕэ наадыйалларынан биһиги көмөлөһөбүт. Бу маннык аахсыйа чэрчитинэн улуустар тыын кыһалҕаларын быһаараллар, араас тутуу, өрөмүөн үлэлэрин ыыталлар. Мантан сайын ырааһырдыы уонна көҕөрдүү үлэлэрэ барыахтара диэн ыччаттар эрэллээхтэр. Айыына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит бу түһэ сырда эдэр Карбышевтары патриотическай хамсааһын тула кэпсэтэбит. Студияҕа ыалдьыттарбын көрсөбүн. Ол курдук биһиэхэ кэллилэр эдэр Карбышевтары байыаннай патриотическай клуб салайааччыта Алексей Кириллин үтүө сырданан. Үтүө сырда. Уонна Амма улууһун Прокопий Иосифович Караканов аатынан Мээндигэ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэллилэр. Ол курдук Алгыс Иванов, Аман Павлов онус класс үөрэнээччилэрэ, Слава Попов ахсыс класс үөрэнээччитэ, Айтал Кирвашапкин сэттис класс үөрэнээччитэ уонна Ларик Лонгинов Амма улууһун автобоскуола сэттис классын үөрэнээччитэ. Дьэ, саданан. Алексей Сергеевич, оттон кэпсэтиинэ ииттэн хаалыахха. Дьэ, бу Карбышевскай хамсааһын хаһан хайдах этэллибитэй, кини бу дьэ сүрүн сылын сүрүн сыалын хоругун туһунан эгэтэн арыйан буолаарай? Биһиги оттон эдэр Карбышевтар Мээндигэ оскуолатыгар, Амма оройуонугар, улууһугар тэриллибитэ 19 сыллаахха. Онно буоллаҕына уон оҕо киирбитэ. Онтон бастаан директорбит Полина Иннокентьевна Нестерова уонна Иосип Көскөнович Сопрунов история учуутала этэ онно билигин директорбит кинилэр тэрийэн хаалаабыттара онтон ол кэнниттэн ылсыһан дьэ биһиги үлэлээн киирэн барбыппыт онтон Чурапчыттан уонна Таатталар буолан кыттыһаммыт үс туохха илин эҥээрдэр диэҥҥи туох улуустары кытта онно буоллаҕына хаамай сүүрбүт-көппүт Михаил Владимирович Дьосковскай уонна Лебедева Тааттаттан Лебедева Ньургуйа Михайловна буоламмыт үлэлээн киирэн Манна буоллаҕына аан бастаан биллэн турар ыарыы туран наар тугунан интернетинэн кэпсэтии буолбута. Ол онтон буоллаҕына 101 сыллаахтан саҕалаан киирэн барбыппыт. Биһиэнэ манна военный эрэ буолбатах, манна биһиэнэ поисковый отряд буолар. Онно Новгородскай областка бараммыт бу сыл аайы поисковый отрядка илдьибит. Манна буоллаҕына оттон хас тоҕо баран кэллилэр. Онно араас ити сири буолбут сирдэрин көрөллөр-истэллэр. Уонна музейдарга дьаллар. Уонна туох сэриигэ өлбүт дьоннор уҥуохтарын булан туохха бырааска могилаайын бараллар. Оо, дьэ, аха. Хөп, оҕолор ханааларын истиэххэ, дьэ, оҕолор бу араас куораттарынан дьаҕаттыа айанныыгыт, ону күн бэҕэһэр эһиги Волгоград куораттан кэллигиттии хыспап буоллахпына. Аха. Дьэ, истиэххэ, баһаалыста, Слава, эйиттэн истиэххэ, хайдах баран сылдьан кэллигит, тугу көрдүгүт, иһиттигит, билистигит? Бэм санаама этэрбэр барыта үчүгэй. Үчүгэй баайта сылдьан кэллибит. Онно-манна сылдьан Кыһыл площадка анараатах Мамаев кургаҥҥа сылдьан кэллибит. Оттон бу бараҥҥыт дьэ ситиһиилэннигит дии? Туох этиилэннигит? Оттон эстафета диэҥҥэ, военная эстафета. Онно баран бастыы миэстэ буллубут. Сэтим наһаа кыһалла-кыһалла хайаабыттаан анна канат тардыһыытыгар иккис миэстэ буллубут. Эһиги уопсайа онуо буолан сырыттыгыт дуо? Оҕолор. Атын ону диэн икки команда арахсыыппыт биэстии буолан. Чурапчылар уонна Аммалар диэн. Онно туох Россия араас регионнартан кэллэхтэрэ дьэ оҕолор дии. Дьэ олору куораҥҥыт эһиги эстафета бу кыайыылаах буолан таҕыстыгыт. Дьэ маладьыастар. Аха. Онтон дьэ бу раскопкаҕа үлэтин туһунан эмиэ истиэхпин баҕарабын һэм дьэ тугу-тугу булбуккутуй, онтон эмиэ истиэххэрэ. Новгород таһыгар Семная диэн деревня баар. Былырыын күһүн уни соҕу буолан барбыппыт, раскопка сылдьыбыппыт. Төрт группа араарар этилэр. Ону биир группа лааҕырга хаалар этэ. Ас асты, мас масты, уу таһа, от банньык отто. Атын үс группа раскопка барар этилэр. Биирдэ щупты ыла биэдирэ күрдьэх ылан. Бадарааннаах сирдэр бааллар. Онно щупунан күө анньыалаан хайыыр этибит. Кытаанах көрдүүр этибит. Ону элбэх булжа, биэр сэбэтэх граната, икки миинэ, биир немецкэй каска, элбэх оскуолактары уонна биир ложканы булбуппут. Оо, дьэ элбэх булум диэбиттии, чахчы. Аха. Отон оҕолор эһиги бу маннык хамсааһыҥҥа дьэ тугун ордук сөбүлээн, интириэһиргээн сылдьаҕытый, баһыйхаҕа тугу биэрэр уонна туохха иитэрий диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ордук тугун интириэһиргиигит маннык сылдьаҥҥыт? Алгыс эпиэт диэн буолаарай? Тугун Ото чахчы араас куораттарын айанныгыт дии. Онон буллаҕын оны өссө хаһаҕыт, оннуттан туох буллаҕыт араас бу хэрийэ анаҕыттан былыргы булунньулары булаҕат дии. Оннуттан интэриэһинэй дуо бэйэҕитигэр? Интэриэһинэй аха. Интэриэһинэй дии. Дьон инникитин туох былааннааххытый? Алексей Сергеевич эйиттэн истиэххэ. Биһи былаата быйыл. Туохха барыахтаахпын эмиэ Семена дэриэбинэҕэ Новгородскай областка эмиэ поисковайга біз августка барыахтаахпыт. Чурапчылар, Таатталар буоламмыт. Аты биһи бу үс улус олох тэбис тэҥҥэ үлэлиир Туохтаҕына онно уонна туох онно была Михаил Владимирович Дьоскоскай диэн музей салайааччыта күүскэ үлэлиир. Ол курдук. Аха. Онуттан бу быйыл республикатааҕы байыаннай патриотическай хамсааһыҥҥа оҕолор эмиэ кыттыбыттара дии. Бу туһунан эмиэ кылгастык кэпсиэм булаары. Аты быйыл былаана бу туоха Волжскай куоракка бараммыт бу туохха оҕолорбут күрэхтэһиигэр буолбатах онно доклад иин аахпыттара геройдар тустарына Оҕо биэрэххэ Тон олор хэп көрдөр. Уонна ити араас музейдарга сыттыбыт, Мамай кургааҥҥа сыттыбыт дьаһабы улахан туохха. Уонна бу ким салайааччы Россия салайааччыта Россия салайааччы Яков Юрий Александрович генерал генерал-майор бу биһини салайан ыытта уонна Карбышев сиэнэ баар этэ. Ол онно ити кинилэр жюри буолбуттара. Онно бу уолаттарбытыгар бу юный патриот диэн бу туох бэлэхтэ это знак ыллылар. Онно араас туох грамоталара бары ыллылар. Аха. Онтон Алексей Сергеевич чахчыдан бу маннык хамсааһын бу оҕолору бэрдэҕэ саастарыттан патриотическай иитиигэ оттон үөрэтэр буоллаҕа дии. Эн бэйэн көрүүн манна хайдаҕый? Ата манна бу биллэн турар биһи бу айаннааһыҥҥа буолбутун манна олоххо үөрэтэр олоххо үөрэнэллэр. Ол байыаннай эрэ олох буолбатах манна ити араас дьону кытта билсиһэллэр, араас музейдары көрөллөр, историческай туохха сылдьаллар. Уонна биллэн турар биһи бэйэбит бу Сахабыт сирин патриоттара буолалларыттан буолалларыгар диэн биһи онно эрэнэ саныыбын. Оннук дьиҥ патриот отто бу дойдутун историятын олох төрдүттэн билиэхтээх буоллаҕа дии. Онон бу оҕолор бу курдук айаннаан, чахчы киэҥ билиини бэйэлэригэр иҥэринэр буолуохтаахтар. Махтал бу түһэ сада кэлэн кэпсээбиккитигэр, өссө даҕаны дьэ бу хамсааһыҥҥыт, өссө даҕаны бу курдук халаллан, оҕолор эмиэ бэйэлэригэр хаҥаны, уратыны, онуттан дойдубут историятын арыйа туруохтуннар. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эдэр Карбышевтар политическай хамсааһын кэлэн ыалдьыттаата. Биһиннин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Бу сыл кулун тутар ыйыгар ипотеканан бэриллибит кредит ахсаана былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ икки бүк аччаабыт. Ол курдук кулун тутар отутус күнүнээҕи туругунан 51 400 киһи ипотека ылбыт. Оттон былырыын бу көрдөрүү 108 тыһыынчаттан тахса эбит. Бэриллибит ипотека сууммата 5 бырыһыан аччаан 229 миллиарды куоһарбыт. Онуоха ааспыт сылга бу сыыппара 460 миллиард кэриҥэ эбит. Клещтэн сэрэхтээх буолуу кэмэ кэллэ, Роспотребнадзор хайдах харыстаныахха сөбүн суруйда. Кыра оҕону пааркаҕа күүлэйдэтэргэ ордук сэрэхтээх буолун дииллэр, оҕо таҥаһын-сабын көрө, кэтии сылдьар булгуччулааҕын этэллэр. Итиэннэ кэлээскэнэн сылдьар буоллаххытына, көлүөһэлэрин килиэһи куттуур анал эминэн соторго сүбэлииллэр. Оттон улахан саастаах оҕолорго сэрэхтээх буолуу быраабылатын эрдэттэн кэпсиир ордук. Ол курдук көмүскэнэр миэрэнэн сэрэтэр уонна харыстанар быһыыны ылыы, итиэннэ пааркаҕа, айылҕаҕа күүлэйдииргэ сырдык таҥаһы кэтэн, үөн-көйүүр киирбэт гына бүөлэниҥ диэн сүбэлииллэр. 1957 сыллаахха төрүттэммит Марк Жирков аатынан Бүлүүтээҕи искусство оскуолатыгар күн бүгүн алта сүүстэн тахса оҕо кэрэ эйгэҕэ уһуйуллар. Үөрэнээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара буолаллар. Манна музыка барыбытыгар бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир, итиэннэ оскуола республика үрдүнэн биэс иһигэр киирэр бастыҥ кыһа буолар. Онуоха быйылгы ситиһиилэри бэлиэтиир, үөрэх дьылын түмүктүүр отчуоттуур кэнсиэр Улуу Кыайыы үбүлүөйүгэр итиэннэ народнай поэт Иван Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Бу күн суруйааччы Сээркээн Сэһэн либреттотынан музыкальнай спектакль премьерата буолла. Декорацияны, бутафорияны ойуулуур-дьүһүннүүр искусство филиалын преподавателлэрэ оҥордулар. Онон бу үлэҕэ оскуолабыт үөрэнээччилэриттэн саҕалаан директорыгар диэри коллектив бүттүүнэ кыттыыны ылла. Бэлэмнэнии оҕолор үөрэнэр чаастарын таһынан үөрэх дьылын устата барда. Онон преподавателлэр да, үөрэнээччилэр да элбэх үлэни көрүстүлэр. Премьерабыт ситиһиилээхтик ааспытынан бары оҕолорбутун, преподавателлэрбитин, төрөппүтү үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэтэ дьэ манна көһүннэ. Ураты дьылҕалаах Николай Иванов аата өйдөбүнньүк дуоскаҕа үйэтитилиннэ. Ол курдук Бэрт Тууһун нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Иванов сэрии тулаайаҕа Мария Корякина ыал буолан олорбут тэлгэһэлэрин аттыгар өйдөбүнньүк дуосканы сиэттэрэ туруордулар. Николай Васильевич 12 оҕоттон соҕотох тыыннаах хаалбыт. Оһох буруота умуллубакка салгыы күөдьүйэрин туһугар сэрииттэн төннөн иһэн сөмөлүөт саахалыгар тыыннаах ордон Мария Корякиналыын сүрэхтэрин холбоон биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Улуу Кыайыы 80 сылынан манна мемориальнай дуоска туруорбуттарынан оҕолоругар, сиэттэригэр барыларыгар, аймахтарга махталбын тиэрдэбин. Аҕаларын өлүү биһи да өйдүүһүлүөхпүт, тыыннаахпыт тухары уонна оҕолор даҕаны көрө истэ ааһан иһэнэ көрүөхтэрэ эһэлээ болороллор. Манна олорбуттар эбит диэн. Сонуну түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон күн харсын күөх маайга үктэниэхпит. Оттон бу кэмҥэ киһи аймах ордук аар айылҕа тахсан сынньанарын сөбүлүүр уонна үөрүллүбүт эти буһарарга саамай табыгастаах кэм биһиги шашлык диэн ааттыыбыт. Оттон шашлыгы буһарарга хас эмэ араас ньыма баар эбит. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга сиһилии билсиэх. Шашлыкка сибиннэр буолбакка бараан, ынах, убаһа, куурусса этэ эмиэ барсар. Ол эрээри ынах этэ кураанах буолуон сөп. Ханнык баҕарар эт кыра сыа быыстаах буоллаҕына сүмэһиннээх, сымнаҕас, ордук минньигэс буолар. Ону тэҥэ кыыл ханнык чааһыттан эти бэлэмниир эмиэ оруоллаах. Сибиэһэй эти баттаан көрөн билэллэр, тарбах суола бэрт түргэнник көнөн сүтэн хаалар. Аһары араҕас эбэтэр бороҥ, өлбөөрбүт сыалаах буоллаҕына, бу сибиэһэйэ суох эбэтэр кырдьаҕас сүөһү этэ. Үөлүллүбүт эккэ туһаныллар эт сибиэһэй уонна тымнытыллыбыт арыый сымнаҕас буолара ордук. Эт үрдэ кураанах, килэркэй, кыратык кылабачыйар уонна биир тэҥ өҥнөөх буолуохтаах. Эт толору кырбаһын ылан баран бэйэ араартыыра ордук, онуоха кээмэйэ, көрүҥэ уонна ыйааһына биир буолуохтаах. Оччотугар тэҥник уонна биир кэмҥэ буһар. Маҕаһыынтан маринуйдаммыт үөрүллүбүт эти ылар буоллаххытына тас көрүҥүн эрэ көрүмэҥ, маркировкатын эмиэ үөрэтиҥ. Төһө кыылларынан онно уопсай ыйааһыныттан ураты эт суорда эмиэ суруллуохтаах. Эт састаабыгар консерваннарын көрүҥ, ол испииһэк саамай анныгар суруллар. Лимоннаах кислота буолар ордук, ону таһынан үөлүллүбүт эт састаабыгар фосфаттар суох буолуохтаахтар. Е450 диэн сурук сииги тутар агент баар буоллаҕына атыылаһартан туттунуҥ. Эт бородууктата хаһан бэлэмнэммит күнүн-дьылын көрүҥ, маринад нэдиэлэттэн ордук кэм устата харыллыбатаҕа ордук. Оҥоһуллубут күнэ-дьыла эт суутугар сыһыарыллыахтаах, онтон пластик биэдэрэлэргэ угуллубут, үөлүллүбүт эти талар буоллахытына хаппаҕын бирбиэркэлээн көрүҥ. Хаппах үллүбүт буолбакка, кыратык да кэдэгэр буолуохтаах. Үөлүллүбүт эт маринадын оҥорорго дьиҥнээх ингредиеннары луугу, тумалары, тууһу, уксуһу, чесногу туһаныҥ. Оливка арыыта, сытыы сыттаах оттор уонна араас соустар эмиэ барсаллар. Маринадка майонеһы уонна кетчубу кутуллубат. Үөлүллүбүт эти маринуйдаан баран туруоруу кэмэ биир сууккаттан ордубат. Эти буһарыах эрэ иннинэ ыһаарылааҥ. Мангалга буһарыы араас сарааса толору суох буолуутун мэктиэлээбэт, бактериялар 70-75 градуска эрэ өлөрөллөр. Үөлүллүбүт эт куртахха ыараханнык буһар ас. Онон куртаҕы оһоҕоһу эрдэ бэлэмниэххэ наада. Ол эбэтэр аччык искэ сиэ суохтааххыт, үөрүллүбүт эккэ араас оҕуруот аһа уонна күөх үүнээйилэр барсаллар. Клетчатка куртах үчүгэйдик буһарарыгар көмөлөһөр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу холуннаргытын үллэстэргитин көрөн үөрэбит. Ол курдук Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр Өрөспүүбүлүкэ күнүн өрө көтөҕүлүүлээхтик ааста дииллэр. Тэрээһини аҕа баһылык Лев Николаевич Павлов, оскуола иитэр-үөрэтэр чааска директоры сүбэһитэ Сардаана Иннокентьевна эҕэрдэ тыл эттилэр, уһуйаан, оскуола оҕолоро хоһоон ааҕан хомуска дьүрүһүйүү, оһуохай оройуттан сомоҕо оһуор үҥкүүнэн түмүктэннэ дииллэр уонна солуннарга анаан Полина Жергина бу түһасырда үллэстэр уонна бұны хаартыскалаабыт кыайан көстөр да Аха. Сөп. Оннуттан аһаа дьэн чахчы даҕаны наһаа үчүгэй тэрээһиннэр буолбуттар. Бу өтөн өрөспүүбүлүкэбит өргөйдөөх күнүн Сахабыт сирин үрдүнэн киэн далааһыннаахтык бэлиэтээбиттэрин көрөн биһиги эмиэ үөрэбит. Бу маннык хамсааһыннар биһиги саха норуота биир сомоҕо ньыгыл буоларбытын көрдөрөр буоллаҕа дии. Оттон хас эрдэ ахсын биһиги пиирбит доҕоро Тихон Дорбидонтов кэлэн билигин ыалдьыттыыр ыам ыйтан киирэр уларыйыылар, саҥа сокуоннар тустарынан дьэ болҕойон олорон эрэ истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарда. Саҥа ыйга күн хастан үктэнээри олоробут. Онтон туох барыта биир сиргэ турбат, хокуон да өттүгэр эмиэ уларыйыылар эмиэ киирэллэр бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ ыйыаха биэрэбин. Ото саас буоларын курдук ыам ыйын бастакы күнүттэн сүрдээх элбэх сокуоннар, дьон туһугар туһуламмыт сокуоннар киирэллэр. Ол курдук ыам ыйын бастакы күннэригэр, ол аата ыам ыйын 15 күнүттэн чуолкайдаатахха билигин тоҥоруу, кредиттэргэ тоҥоруу кэмнэрэ диэннэр баар буоллулар. Период охлаждения диэн. Ол аата билигин дьэ дистанционно онлайн ин кредит ылар буоллаххына дьэ хууматыттан тутулуктаах эн токкуйданаргар бириэмэ биэрэр гэ туһуламмыт итинник туохтар баар буоллулар. Холобура, биэһэн тыһыынчаттан холобура 400 тыһыынчаҕа дылы холобура кредит ылыаххын баҕарар буоллаххына, эйиэхэ түөрт чаас буолан баран биирдэ биэрэр. Түөрт чаас буолан баран биирдэ биэрэр. Онтон онтон элбэх уумманы ыллаххына, онтон элбэх уумманы ыллаххына, холобура, эйиэхэ түөрт аҕыс чааһынан биирдэ кредит биэрэллэр. Ити дьэ тоҕо итинник дьаһаннылар диир буоллаххото, кистэл буолбатах, билигин мошенниктарбыт, түөкүттэрбит наһаа элбээтилэр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр дьэ дьону бу ПСБ-ттан хубаннаатыбыт, онтон-мантан хубаннаатыбыт дии-диилэр дьону ыксалга тиэтэлгэ түһэрэннэр ыган-түүрэн, өйдөрүн сүүйэн, баттаан, холобура, бу өй-санаа өттүнэн баттаан тураннар дьэ кирии тыллар оххоннор ыыттараллар илигин. Ол иһин кинилэргэ токкуйданарга кыах биэрэр курдук. Бу дьоннорун, сэргэлэрин кытта сүбэлэһэн, арый өйдөрүн-төйдөрүн ото киһи икки күн иһигэр булар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕа итини улахан сууммалаахха наһаа элбэх дьоннор миэхэ эмиэ кэлээччилэр, ол иһин итинник бу хамсаныы эмиэ сүрдээх үчүгэй хамсаныы дии саныыбын. Сорох дьоннорбут бу дьэ сүүс тыһыынчаҕа дьэ онлайн переводтарбыт эмиэ дьэ бу бобуллаллар үһү, бу ыам ыйын бастакы күнүттэн игин диэччилэр бааллар. Ол оннук буолбатах ээ. Эһиги ол СБП-нан переводтуургут игин туох да хааччаҕа суох. Ол гынан баран итиннэ буоллаҕына эһиги араас дьоннор холобура декартаҕа игин переводтууллар дии. Онно кинилэр паспордарын, ааттарын, хуолларын эрэ хайааннар холобура переводтууллар. Ол иһин буоллаҕына ити упрощенная идентификация дэнэр. Упрощенная идентификациянан сүүс эрэ тыһыынчаҕа дылы көҥүллэнэр. Онтон биһиги бары Дьэ счеппутунугар дьэ туох баар идентификацияны барытын баран олоробут, ол иһин итиннэ улахан хааччахтааһын суох. Ол гынан баран итиннэ мошенниктар игин тутталлар, итинник тугу механизма, ол иһин буоллаҕына итиннэ эмиэ хааччах баар. Бу упрощенный идентификациянан итинник урут мөлүйүөнүнэн киһи переводтуон сөп онтон биһиэхэ ити Сбербаан онлайнынан көһөрүүгэ даҕаны, СБП-нан даҕаны көһөрүүгэ туох да улаханнык уларыйбат. Ол гынан баран итиннэ Россия киин баана эмиэ көрөр. Наһаа элбэх дьоҥҥо хаччы бөҕөнү переводтуур дьоннору холобура итиннэ уорбалыахтарын сөп. Уорбалаатахтарына дьэ итиннэ эмиэ баан итини тохтотор механизмнара баар. Онтон хокуону тутуһан үчүгэй баатык хайыр буоллаххына итиннэ туох даҕаны хааччах суох. Салгыы дьэ биир кэлим оҕо пособиетыгар уларыйыылар киирээри тураллар. Биһи дойдубут президенэ итиннэ улахан сорук туруоран турар. Холобура билигин биир сыллааҕыны ыал дохуотун көрөр буоллахтарына билигин үс алта ыйга дылы холобура көрүөхтэрэ. Ити сөп тоҕо диэн ыал холобура биир сыл устата дохуода гин уларыйар буоллаҕа дии, ол иһин итиннэ эмиэ баар буолааччы. Онтон сорохтор дьэ биир хоккуобай, уон хоккуоба игин ити тан хылтаан пособиеттан маппыт түгэннэрэ эмиэ баар. Холобур ити дохуоттара аһара бараҥаалан уон хоккуобайынан игин итинник бардаҕына аккаастыыллар этэ билигин боллаҕына итиннэ быһаарыы ылыныахтаах. Холобура бу бачча хуумматтан таҕыстаҕына төһө да ото онно наһаа оннук уонунан тыһыынчыгын буолбата буолуо аҕыйах хоккуобайынан итинник таххар боллаҕына. пособие ананар диэн буолар. Ол иһин итиннэ эмиэ итинник боппуруостар, эти кэккэ боппуруостар эмиэ баар буолуохтара. Салгыы оҕолорун көрбөт, оҕолоругар наадыйбат, дьэ бу алимент сатаан да төлөөбөт, соруйан да төлөөбөт дьоннор бааллар. Онно дьэ кинилэргэ биир кэлим реестр анаан үлэлиэҕэ. Бу реестргэ дьэ эмиэ хаат-хуут доскатын курдук ото ылыныллара буолуо. Дьэ бу реестрга бу оҕотугар, оҕолоругар алимены төлөөбөтөх отой бу злостнай диэн отой төлөөбөтөх, аахайбат киһини административнай эппиэтинэскэ барыларын буолбатах, холобура эмиэ алимент төлөөччүлэр эмиэ постоянно төлүүр иин дьоннор оннук реестргэ киллэрбэттэр, онтон ити куотуна сылдьар, саха сылдьар дьоҥҥо итинни дьэ реестргэ киирдэхтэринэ общедоступнай ким баҕар киирэн көрүөн сөп онон дьэ ону холобура эһиги үлэ биэрээччилэргит даҕаны өссө ол реестргэ киирбиттэри кэлин хааччахтыахпыт диэн баар холобура ити хаа-хаадах туталларыгар бу холобура бултуу-алтыы баралларыгар игин итинник куотуна сылдьар дьоннор эмиэ хааччахтыахпыт диэннэр холобура эмиэ көрүү баар ол иһин итиннэ дьэ онно киирбэт туһуттан эмиэ эһиги оҕоҕут холобура инникитин кэскилин аһыырын-иһиирин эмиэ көрүнэ сылдьыахтааххыт уонна итиннэ киирбэт туһуттан эһиги эмиэ алименнаргытын иһин барытын төлүү сылдьыахтааххыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, Тихон Дарбинонтов бу юрист сүбэтин иһиттигит, хас сырдахсын кэлэн биһиэхэ кэпсиир, онон дьэ биир маҥнайгынан хаҥа күн биэриҥтэр бииргэ буоллаххытына эһиги ону истэҕит, онно туһааннаах иһитиннэриини тускутугар туһаныҥ. Тихон махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, ханна даҕаны ыраатыман, эфирбитин салгыахпыт. Бэрситэр көмүнэн бу Кыайа оҕоҕон сылыгарналлаах Хатас сэлиэнньэтиттэн биһиэхэ ыалдьыттарбытын бэрситэр кэминэн көрсүөхпүт. Степан Иннокентьевич Васильев, Молотов аатынан колхоз бэрэссэдээтэлэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Степан Иннокентьевич Үөһээ Бүлүү оройуонун Туобуйа нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахтан төрөөбүт нэһилиэгэр колхозка үлэлии сылдьан 1944 сыллаахха Кыһыл Армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллыбыта. Оттон дойдутугар төннөн, Үөһээ Бүлүү оройуонугар Молотов аатынан үүт собуотун пиэримэтигэр үлэлээбитэ. Кэлин 1947 сылтан бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Бу сылтан кини салайар колхоһа инники күөҥҥэ бастыҥнар ааттарыгар киирбитэ. Икки сыл иһигэр 208 хороҕор муостаах 320 төбөҕө тиийэ элбээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыны сайыннарыыга үгүс болҕомтону уурара, онон кини салайар колхоһа 1997 сылга 61 биэттэн 61 кулуну ылбыта. 1905 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын оскуолатыгар колхоз салайар кадрдарын бэлэмниир үөрэҕи бүтэрэн, Үөһээ Бүлүү оройкуомугар тыа хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ону таһынан СССР үһүс ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан талыллыбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл от ыйын 30 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит быйыл республикабытыгар оттон уонна бүтүн Россия үрдүнэн бу кыайа оҕон сыла бэлиэтинэр маныаха туһуламмыт араас тэрээһиннэр ыытыллалар. Оттон Саха ханаалыгар эһиги ыам ыйын 2 3 4 күннэригэр Кыайыы тойуга диэн бырайыагы көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Бу манна республика тойуксуттара, уопсайа биэһин кэриҥэ киһи тохтор тойукка көмүс кылыһахтаах куоластарынан күөн көрсүбүттэрэ кэтэхтэн ыытыллыбыта уонна 13 киһи финалга дьэ киирэн кыайыылаах иһин күрэхтэспитэ. Бу маны эһиги Саха ханаалыгар ыам ыйын иккис, үһүс, төрдүс күннэригэр хайаан даҕаны сэргээн көрөөрүҥ биһиги Хабыс сирин талааннаах тойуксуттарын дьэ кылыһахтаах мааны куоластарын эһиэхэ иһитиннэриэхтэрэ. Арчы дьиэтэ бу үлэлээн кэлбит сылларын тухары бу Надежда Семеновна Толбонова саҕаттан бу тойук күрэстэрэ ыытыллан кэллэхтэрэ. Онон биһиги ону утумнаан, сөргүтэн, бу Арчы дьиэтэ иһинэн духовнай култуура киинин иһинэн Күн дьоно фольклор быйыл уон сыллааҕы үбүлүөйүн чэрчитинэн уонна оттон Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан бу Кыайыы тойуга диэн күрэһи. тэрийдибит. Онуттан бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манна кыттыгас бу духовнай культураҕа, духовноска Дьокуускайдааҕы культура салалтата онуттан округтааҕы норуот айымньыта уонна Арчы дьиэтэ буолан биһиги бу күрэһи тэрийдибит. Бу күрэскэ кэтэхтэн уопсайа биэһинчэ кыттааччы кытынна, олортон талыллан ылан 13 киһи бу телевизионнай версияҕа киирдэ. Олортон дьэ биһиги бу кылаан чыпчаал ылары ситиһиэхтээх биир кыттааччы, онуттан бары өттүк харалаах, илии тутуурдаах барыахтара, анал ааттар ааттаныахтара. Саха тылын кэрэтин иҥэриммит, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит кылыһахтаах тойугу үйэтитэр уонна тарҕатар күрэҕи биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Толору тойук дьэ бу буолла диэххэ. Күрэспит олох тыҥааһыннанан иһэр. Биһиги ханаалбытыгар Кыайыы тойуга. Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах уонна Хатас сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 380 сылын бэлиэтээн туран бу Хатас сэлиэнньэтин олохтоохторо, нэһилиэк дьоно эһэргэтэ, көргүөмүнэн тахсан бу улахан баҕайы, элбэх баҕайы киһи кыайыы ырыатын дьэ ыллаатылар. Онон бу сэр да ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор Хатастааҕы тускул култуура киинин хормейстером Татьяна Мокрокова уонна Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрин солбуйааччыта Розалия Шамаева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ чахчы улахан хамсааһын буолбут. Бу маннык элбэх киһини түмүөх титэ хабамы өйдөөх улахан үлэттэн кэлэр. Оннуттан хатас сэлиэтин олохтоохтору обсынан урут даҕаны билигин даҕаны олус көхтөөххүтүнэн биллэҕит. Дьоҥҥо эргэҕэ улахан холобур буолаҕыт дии. Дьэ, бу толкуйа хайдах кэлбитэй идеяттан аҕалыахха? Бу бырайыак идеята хайдах диир буоллахытына, бу Хатастааҕы нэһилиэк баһылыга Пермяков Евгений Петрович уочараттаах хатас салайааччыларын мунньаҕар маннык этии киллэрбит. Хас тэрилтэ үүнэр, сайдар, сыаллаах-соруктаах, түмүк маннык түмэр бырайыак оҥоруохтаах диэн. Ол идеятыгар былааны этии киллэрбит, он бу салайааччылар туох этиилээх этий диэн ыйытыы киллэрбитигэр биһиги Хатастааҕы оҕо искусствобыт оскуолатын директора Лемешева Христина Николаевна идея идея киллэрбитэ. Бу хор тэрийиэххэйиҥ диэн. Эп, он балана салайааччылар бары өйөөн, өйдөһөн, сөбүлэһэн ото үлэ аҕаламмыт. Аны былана ханнык ырыаны ыллыыбытый диэн. Ол ырыаҕа былаана биһиэхэ учуталлыыр бу Надежда Васильевна Теплоухова хор учутала уонна бу культура киинин тускул үлэһиттэрэ бу Татьяна Григорьева, Наталья Ивановна буоланнар уонна тэрилтэлэр ото бу День Победы Тухманов мелодиятыгар, Харитонов тылыгар День Победы диэн ырыаны ылыаххайыҥ диэн буолла. Ол ырыа иһин биир бу Кыайыы аҕыс сылыгар хөп түбэһиннэрэн, кырдьаҕастарбытын убаастаан, история киллэрэн уонна бу үүнэр поколенияны били патриотическое воспитание диэҥҥэ Ол бу ырыаны ыланнар, ол бу ырыаны идеялааннар үлэ саҕаламмыта. Оттон манна үрүннээн улахан дьоннор кыттыналлар дуу, олор эмиэ баардар дуу, онуттан бу дьону түмээһин, устуу өттө, игин хайдан оҥоһулунна Татьяна иитэн истиэххэ. Оттон уопсайынан бу китиһинчэ хүбэ биэс сыллаахха Хатас нэһилиэгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ өйгө хаалар олус элбэх бэлиэ күннэрдээх. Били эппиккэ курдук Хатас 380 сыла, Хатас орто оскуолатын 110 сыла, Кэрэчээнэ оҕо уһуйаанын 60 сыла. Ону таһынан бу өр сылларга библиотеканы салайбыт Дмитрий Иннокентьевич Панаев 100 сыла уонна бу Кыайыы 80 сыла буллаа дии. Бу Бу бэлиэ күннэргэ аналлаах олус элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук буоллаҕына биһиги бу муус устар ыйыгар «Память каждого» диэн Хатас тэрилтэлэрин иһигэр иһинэн ыытыллыбыт фестиваль ыытыллыбыта. Ону таһынан «Голоса памяти» диэн бу Хатас тускул култуура киинин хаҥа бырайыага сүрэхтэммитэ. Уонна бу Рейстаахха анньыллыбыт Кыайыы знамятын копията бу Хатас тэрилтэлэринэн эстафета буолбута. Сөп. Аха, оннуттан бу биир күннээх үлэ буолбатах буоллаҕа дии, бу хас даҕаны ыйдаах үлэ түмүгэ диэхпин баҕарабын. Уонна бу манна нэһилиэк бу олохтоохторо бары кыттыыны ылбыттара, тэрилтэлэрэ, уһуйаан иитиллээччилэрэ, оскуола оҕолоро бары кыттыыны биир били маннык сомоҕолоһуу буолан түмсэн бу ырыаны толордубут. Аха. Оннуттан уопсайынан ырыа маннык сомоҕолуур, түмэр, аха бу эйгэни кэҥэтэр ньыма быһыытынан ылыллан Хатас дьоно оттон бу урут даҕаны, билигин даҕаны маннык түмсүүлээх, аха маннык сомоҕоһуулаах диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу бары мустаммыт аха биир санааҕа киирэн аха наһаа үчүгэйдик бу тэрээһиммит ааста диэхпин баҕарабын. Оттон урукку ыһыалардаах холобура бу маннык курдук хамсааһын баар этэ дуо уонна быйыл уопсай төһө киһи кыттыыны ылла, ыллаата? Быйыл буоллаҕына 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылла. Ол иннинэ, ол иннинэ оттон сылларга эмиэ маннык хуорунан эмиэ маннык түмсэн ыллаабыппыт. Ол буланы ырыа күнүгэр оннук били маннык мустан толорбуппут ырыаны. Ааха. Чахчы чахчы дьэ киһи кэрэхсии көрөр бу маннык оттон кыайыы күнэ ырыа хайаан даҕаттан ылланыахтаах, ылын ахсын ылланар дии, чахчы даҕаны бу харах уулаах кыайыыны дьугаһап биһи ылбыппыт, онон буллаҕына билигиҥҥи да кэмҥэ бу олус көдьүүстээх дии, дьон норуот онтон бу сомоҕолуу буоларбыт бу хас биирдии нэһилиэккэ, улууска маннык хамсааһыннар бааллара олус үчүгэй. Оттон уоннаттан Хатаска бу ыам ыйын көрсө эбии туох тэрээһиннэр бааллары ол туһунан эмиэ сырдатыах, арыйыах. Ото биһиги булаана били биллэрин курдук биһи митинг ыытыллар, ол курдук свеча памяти диэн акция ыытыллар. Холобура бүгүн ити память каждого диэн фестивальбыт туга буолар гала концера буолар уонна награждениета буолар сөп аха уонна ону таһынан бу хас тэрилтэ аайы эмиэ бэйэлэрэ тэрээһиннэрдээх битва хоров буолар кластер иккэрдэлэринэн аха оттон бу маннык туох баар куоракка ыытыллар да тэрээһиннэргэ биһи Хатас олохтоохторо бу түмсүүлэрэ бары кыттыы ылыахтаахпыт Атын Розалия Ехатыннар буола хадьабы Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар эмиэ араас өттө тэрээһиннэр, эмиэ бу чэрчитин ытылар буолуохтаахтар дии. Биһиэхэ эмиэ бэйэбит оскуолабыт иһинэн бу ыытыллар итинник тэрилтэ мероприятиялар ыытыллаллар. Ол курдук холобура классные часы нучалыйдар да бэйэбит испитигэр бу сырдатан маннык кэм аҕыон сыл кыайыы аҕыон сылыгар туохтаах бэлиэлээх Классный, ага, туоһуламмыт. Классный частар ыытыллаллар уонна отчетунат концерт буолбута бу соторутааҕыта эмиэ кыайыы аҕыон сылыгар тохтаах тэҥҥэ диэн да ол отчетнай концертпытыгар эмиэ ол хоһоон аахпыттара оҕолорбут уонна үҥкүүлээбиттэрэ Аха. Оттон дьэ бу күргүөмүнэн ыллааһыҥҥа булаана оттон араас тэрилтэлэр эмиэ тустаах эйгэҕэ дьон тэрилтэлэр кыттыны ылбыттара буолуо дии. Аны кимнээҕэ тыла тигитий уонна баҕар бу маннык оттон элбэх киһини муһарга, түмэргэ бу биир эрэ киһи үлэтэ буолбатах буоллаҕа дии. Онон баҕар кимиэхэ эмит махтал тылларын этиэххитин баҕараргыт буолуо бүтүө сырда. Бу этиэхпин баҕарабын, бу ырыаны холобура хас да ыйы быһа үөрэттилэр тэрилтэлэринэн сөп. Онно ол курдук бу хас биирдии музыкальнай халайааччылаах тэрилтэ. Ол курдук холобура Хатас орто оскуолатын Лина Николаевна Акимова хуорун бэлэмнээтэ. Кэрэчээнэ оҕо уһуйаанын хуорун Алексей Кириллович Калининскай кини бэлэмнээбитэ. Ону таһынан бу оҕо искусствотын искусствотын хуорун хуор хуорун буоллаҕына Надежда Васильевна Теплоухова бэлэмнээбитэ. Уонна хас тэрилтэ аайы бу маннык ити ырыаны тумуле хас да ыйдаах үлэ түмүгэ буоллаҕа дии. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит олохтоохторугар, ону таһынан бу тэрилтэлэрбит үлэһиттэригэр махталбытын тириэрдэбит. Бу акцияҕа бары көхтөөхтүк биир санаанан кэлэн кыттыбыттарыгар кыдьык даҕаны бу манна холобура хас биирдии тэрилтэ бэйэтин маннык кылаатын киллэрбитэ диэхпин баҕарабын. Бу холобура ити ДЮСШ-быт стадионугар ыытыллыбыта. Бу ДЮСШ үлэһиттэрэ бу сарсыардаттан ити күн барытын бэлэмнээннэр, барытын били киэргэтэннэр, бу үчүгэй баайдык били көстүүлээх буоларын туһар кыһаллыбыттара. Чотуок чахчы даҕаны дьэ улахан үлэ барбыт дии. Аһаа, иһин бэт хааччах кэм иһигэр дии барытын тэрийэ охсоҥҥут, оҥорбуккут, онон атын даҕаны улуустарга, нэһилиэктэргэ эһиги эмиэ холобур буолаҕыт. Онон наһаа үчүгэй биһиги көрөммүт үөрэби астынабыт. Оннуттан ыам ыйын дьэ бу бэлиэ күннэринэн эмиэ баҕар эҕэрдэҕитин истиэххэ. Биһиги буоллаҕына оттон бастатан туран кырдьаҕас көлүөнэ ытыктыыр дьоммутугар махталбытын тириэрдэбит. Биһи, биһи кинилэргэ бу эйэлээх халлаан халлааҥҥа олорорбутугар бу махтанабыт. Аха уонна оттон түмсүүлээх буолун диэхпин этиэхпин баҕарабын. Билигин хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһиги түмсүүлээх, сомоҕоһуулаах буолуохтаахпыт. Оннук буоллахпытына элбэҕи ситиһиэхпит диэмин этиэхпин баҕарабын. Махтал, наһаа үчүгэй этии буолла. Дьонно кэлэн иһэр ыам ыйын өргөйдөөх күннэрин эҕэрдэ уонна ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит манан саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүр саҥа ыйга көрсүөхпүт. Саха ханаалын кытары бииргэ буолуҥ.